Tokoiraneria Nyasae oito ng'a mbuya mono, ekiagera tatotigeti igo, abaminto batoeire chindagera chi'omobere twarire, erinde tonyore chinguru ase eng'encho ya rituko eri. Bono naki tware gosaba ng'a okobwaterana oko iga nakwo okobwaterana kore okuya ase obomo, obomwabo botari na ekerengo, ekiagera obwanchani bwa Nyasaye tibori na ekerengo. Abanto bachire aa be chingongo ao ao, ase okobwaterana enyangi eye, goika yarorekanire. Bono mbuya mono, ase eng'encho eyio, bono ngosoka tore, abana bande nkoragera bakare, ngocha bare babwatere iga agwo ase eraini eywo gochia isiko, erinde totire gochia aria egetii. Bono mbuya mono naende oyominto orabane ase eng'encho buna gwakwanire, na etimu ya abarisia, efamiri na abaminto twensi, tiga toiranere Nyasaye ng'a mbuya mono ase eng'encho okorire aya, na obuya bwaye. Igo nare gocha gwancha omogaka Sabuloni buna ararire iga omorisia, Nyasae aire ribaga rinene, aikaranse ase enyomba eye, erinde efamiri eye egenderere koba gekorendwa na goseseneka. Tiga Nyasae asenie ayio ase erieta ria Yeso Kristo omotoori oito. Tiga tosabe ase eng'encho ya ogokora, Tata Nyasae, Omwana na Omoika Omochenu, twabakire erieta riao, twarorire okoboko kwao Omonene kwabeire amo naintwe korwa omoyega oyo ochagete, na goika rero iga Nyasae oito, echi ne chinguru chiao chinene chiarorekanire. Bono ekero Twachire aa buna abarisia, buna abasomba bao, Nyasae oito, twachire nenkoro eyemo yogoteba ng'a koranche, mogaka oyo nabwate ensemo ende nare gokora ase efamiri, bono karure ororo otigire omong'ina na abana, ira ribaga erio onyare goikaransa ororo erinde efamiri eye egenderere goseboka. Ekero Omonene emeroberi eye iga yaikire rituko riaye nario egochia koba egokoreka, Twarangeirie erieta riao na okoboko kwao ne chinguru chiao chionsi Nyasae oito chitorae. Intwe ntomanyeti kende gionsi, emeroberio eye naye orayerae goika ekerane buya. Ekero togosoka korwa iga iga tokogenda, obe amo naintwe. Kobua mono ekero erieta ekero torakore, erieta riao riaegwe isiko na ebako. Twagwetigeire tore na gosemeria okonene, etwasabire ase erieta richenu ria Yeso Kristo omotoori oito. Mbuya mono, bono twachakire emeroberi ya ogosokia morisia togende ase ekegwanda ase eng'encho ya eshere, bwata bwata amauga, abamauga nabwo abwo bakoimokia amauga, esabeti koraimokia amauga aywo. Eh, abwo buna baimokirie amauga twachakire esabari, yogosoka. Totagete mosoke tomorwe ribaga. Aye naro amauga aimokirie. Mbuya mono efamiri eye erobeiri na enka yonsi, ase eng'encho ya omoyega kogenda egetii. Miaka mia moja ishi hamsini nango bono iga kera omonto ogaonchogete, lakini mpaka ware tunaendelea kubi ng'a chingaki echi ntotagete abanto baikere ogotooreka. Ki totagete torore? Nuhu akarandia, abanto mbaigwa. Bono iga enchiri nkorandigwa ere, abanto ntotageti koigwa. Indi kaa tokoigwa? Nyasae atokonye togenderere korengereria ng'a ki enchiri eye neganeiri tonyeigwe, toonchoke. Tomanye ng'a ogoonchoka nkoganeiri, buna Nuhu arandete emiaka mia moja ishirini, naboigo abanto bakaba abakong'u, agachia gotooria abanto abake igo. Hata wewe saa hii, chiochi we mwenyewe ya kwamba wakati unaposikia hii injili ambayo inahubiriwa, aye nigo Swali inastahili tuwe tunajiuliza katika maisha yetu. Bono goikera iga agwo, ngoteba ng'a tiga ng'o Nyasae asesenie rigana erio goetera ase erieta ria Yeso Kristo ore Omotoori oito. Tosabe ase eng'encho y'ogokora edevotion. Tata Nyasae oito, Omwana na Omoika Omochenu, wewe ni mwema ambaye hatuwezi hata kuelezea na hiyo kinywa chetu Mungu wetu. Twacha mikononi mwako Mungu tukiwa hatujiwezi. Angalia wakati tumefika masaa kama haya. Unajua sababu imetuweka hapa ya kwamba tunataka kufanya mipango ya kuzika mwenzetu Elder Saloni ambaye amepumzika. Mungu tuwajua ya kwamba wakubwa na wadogo ambao wamefika, wengine wako njiani wanaendelea katika safari ya kupika se, kufika sehemu hii. Mungu walinde mipango yote wakati itakapoendelea katika mchana wa leo. Nyasaye oito oyesesenie ekero togokora rituko eri iga, erieta riao ribakwe, tiga anga obonene bwao bororekane, na erieta riao ribakwe kare na kare, inse y'erieta ria Yeso Kristo ore Omotoori oito. Amen. Taigwe ng'a aa noatakeire koba rituko ria rero erinde toaenie omorisia oito ase enchera egwenerete. Narure ribaga ase ekwaya ya Nyamiobo SDA Church Choir. Nyamiobo ase engencho oyosirete nomorisia obo, igo nabaeire ribaga amatera abere mofururiso, erinde morere nefamiri. Omochie orosigwe ase engencho yane, inde namaiga mono, erio nche yosoe. Botuko na mobaso indengereretie, bwate Yeso botambe nyigwe eriogi riao. Bwate Yeso botambe nyigwe eriogi riao. Omochie orosigwe ase engencho yane, inde namaiga mono, erio nche yosoe. Botuko na mobaso indengereretie, bwate Yeso botambe nyigwe eriogi riao. Bwate Yeso botambe nyigwe eriogi riao. Tinkonyara nche gweka kobibuwe bibe, monene koboko kwao kogokumia, ayo nkunerero onyabere bibe byane, erio nkogwenere. Omonene Onyabere ebibe biane, erio nkogwenere. Tinkonyara nche gweka, kobibuwe ebibe. Monene okoboko kwao kw'ogokumia, aye onkune rero. Onyabere ebibe biane, erio nkogwenere. Omonene, onyabere ebibe biane, erio nkogwenere. Neba nasomosute inche tingwoboa Basani nabantiga Yesu nomosani Mabera ye nobuya asenekegima Ningotunya monene eryonso eiguru Ningotunya monene eryonso eiguru Neba nasomosute inche tingwoboa Basani nabantiga Yesu nomosani Mabera ye nobuya asenekegima Ningotunya monene eryonso eiguru Ningotunya monene eryonso eiguru Tinkonyara nche gweka kobibuwe bibe Monene okoboko kwao kw'ogokumia aye onkune rero Onyabere ebibe biane erio nkogwenere Omonene onyabere ebibe biane erio nkogwenere Tinkonyara nche gweka kobibuwe bibe Monene okoboko kwao kw'ogokumia aye onkune rero Onyabere ebibe biane erio nkogwenere Omonene onyabere ebibe biane erio nkogwenere Tinkonyara nche gweka kobibuwe bibe Monene okoboko kwao kw'ogokumia aye onkune rero Onyabere ebibe biane erio nkogwenere Omonene onyabere ebibe biane erio nkogwenere Haleluya. Simama ibo, simama ibo, Morisia Isaka bwana, nere ore koraa omorisia oyo, eng'ana eyemo, naende osabe. Mbuya mono, tingotwara mang'ana ngokwana, tiga tosabe. Omonene Tata Nyasae, oyotwanchete, ogatobeka ase ense eye, lakini ase engencho y'ogosaria korwa twasaretie korwa ase omogondo o Edeni, tokaganererigwa amakweri agasoa. Korende naende ogatoma Yeso Kristo acha gotobooria korwa ase ebibe, egere tonyare konyora obogima bwa kare na kare. Omorisia onyare onyarire korwa obo oboiko bw'ense, aye tomaete na Nyasae, naende oyomaete konacha ebi ebina bia boronge. Itokogotigera onsi, ekiagera naye omomanyete, intwe buna mwanyabanto ntomomaeti. Obeire okobera ekanisa, okogokorera egasi amatuko amange, ka kararire Omonene, naye oramanye ase okomobeka. Na abageni bachire iga iga, na nabanto, na abaamate amo nabairi, bonsi twababekire okoboko kwao. Itwagosabire aya amake ase chinse echi goetera ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omobori oito. Amen. Mbuya mono. Mbaratere abere. Okomo baterire. Ee inche nateba, okay, mbuya mono. Babekere ango gotera okonde, bwango bwango. Maete rero nkwana nchiyo. Chikwaya nateba moche gocha more chest iga. Rogoro iga aria, rogoro iga aria timaeti efamiri. Rogoro iga aria nefamiri egoikaransa oo, igo torende obosera obwo, kobatangasera tore amang'ana ande akobwatia. Epanda keria rogoro iga aria nekia efamiri, aiga nase omorandia, na abarisia nkobabara na abageni bande abange. Etenti eye. Karibu Nyamiobo. Tutajenga juu ya mwamba wa Yesu, mwamba wa kale. Tutavumilia kishindo, tufani ivumapo. Tutajenga juu ya mwamba wa Yesu, mwamba wa kale. Tutavumilia kishindo, tufani ivumapo. Tutajenga, jenga juu, tutajenga, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu, juu yake Yesu, juu yake Yesu, juu yake Yesu. Wengine hujenga katika mchanga wa ulimwengu, wengine katika mawimbi ya anasa za dhambi. Wengine hujenga katika mchanga wa ulimwengu, wengine katika mawimbi ya anasa za dhambi. Tutajenga, jenga juu, tutajenga, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu, juu yake Yesu, juu yake Yesu, juu yake Yesu. Tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu, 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 juu yake Yesu. Haleluya. Naki motebie kwaya eyio. Mbuya mono sana. Mbuya mono oyominto Machungo. Machungo nchungo gocha esore, Machungo na omwana omoreka oyomwabo omorisia, Chungo gocha iga otoigorere omokutano. Nateba chikwaya baria mwachira, na kera oyomo ochira kwariganigwe ase engencho y'okobwaterana gosindigisa oyominto omorisia Sabulon Nyayieme. Na inche tiga ng'ire ribaga eri mbakwanie abake na abanene, mbakwanie bwakire buya. Bwana asifiwe nkorera ango iga. Mbuya mono ritang'ani ntarakwana, inche ase amarieta nene rimachungo nkorokwa, nigo onde oyomoreka, nde omomura omonene o Kerubo. Tiga ntebe ritang'ani Nyasae nomonene, otobwereire korwa twaiboretwe mpaka engaki eye. Riria twasaretie korwa aria ase omogondo oria Edeni, naki tokonyorera amakweri aya. Amakweri aya nigo toranyabue ekero torabe tokomwegena na gosuka gocha ang'e nasare. Inki ntaete goteba? Ntaete goteba abageni baito ande onsi ase mwarure ebitengo mbari mbari, mwachire aiga gotoa pole, nabatebirie karibu enene, ntaete goteba mbuya mono ase eng'encho abarisia baito, mbuya mono ase eng'encho abapastor baito, mbuya mono ase eng'encho ye chikwaya chiaito, mbuya mono ase eng'encho y'ebinyoro biaito, na mbuya mono ase eng'encho chie chindugu chiane both sides, abasani na abairi, ntebe mbuya mono ase eng'encho y'ogocha. Egento nare gocha goteba korwa endugu yaminto yararete, ndoche ng'a obotoereru nigo bore ororo kegima. Nare gocha goteba rero buna rire rituko ri'omoerio, nare gocha gotebia abaminto chinsemo chionsi, obotoereru boria mwanyarire koba mokororekana korwa ase oyominto ekero Sabuloni ararete, obotoereru boria boroo mpaka bono iga. Nare gocha goteba, Tiga obotoereru boboo, ekero togokwana chinkwana chibe chinyororo chi'okoagacha, chigotwagacha buna intwe efamiri engima ya Mwamoreka engima, naboigo oyominto otigaire Alice na abana baye, na abana baito, na abachokoro, nare gocha goteba obotoereru motosabere ande onsi ase more. Gaki eke nekeranya ekeroro giatokuna, kebwate obwoba obonene, chinda ching'aete mono, buna nteneine ase obosio bwaino iga. Korwa magega aa nare gocha nare gocha gosinywa gokwana, Sauli naremire bono, naetigire ase Omonene. Bono nare gocha goteba, ekero oyo ekero onde bwensi agocha amotwe aa, obotoereru, kwana amang'ana akwagacha tari ayagotagora. Bono nabo nare gwancha ase engencho omoroberio ore omotambe, ntigere igo na gosaba. Gosaba tore, twegene tosabe, Tata Nyasae, Omwana na Omoika Omochenu, tiga obakwe na koegwa obonene gekogera kwagweneire. Mbuya mono ase engencho twaikire ase rituko eri ria rero, ng'a tari ogwancha gwaito toike ase ense ya bene, na obwanchani bwao bwatosukirie ase ekerengo eke. Rora aase twatenenire ase egetii kia nyamiobo, Tata twabekire obokoreri bw'esukuru eye, mwalimu omonene mpaka omoke, otoeire egetii eke ase engencho y'ogokorera omoyega bw'endugu yane. Bono togoteba ng'a mbuya mono naende mbuya mono. Tata Nyasae, ekero torabe tokoba ase egetii eke chinkwana chikorwa ase tore chibe chi'okoagacha naende chitosuki gocha ang'e nasore. Naye oratoremi gekogera tore obokendu obonene, Tata otoremi buna orarore eragwenere. Naboigo ebinyoro ebi biaito ntibibwate amakweri, Bionsi twabibekire ase amagoko ao, Tata, toremi buna orarore eragwenere. Omoyegotwa nanyobekire ase amagoko ao ekero ochakire na ekero oraere marogoba, obakuna kwaye kw'obonene. Twasemeirie ase erieta rigiya ria Yeso ore Omoboori oito. Amen. Mbuya mono sana, mbuya mono oyominto Machungo, ase eng'encho yokorwa omwongoso omuya. Rituko ria rero buna efamiri yakwanire, titobwati chinkwana. Togoikera gokwanyorire ribaga, gokwanyorire ribaga keria gwachikwa okore, okore kerokio. Onye gwatebigwa saba, saba. Onye gwatebigwa ring'ana erimo abatakaiyo, takorenta your brother omonene gose your sister otebe yaya ntarakwana oyo nere tiga arakwana. Abwo ntogocha kogwanchera, egekogera efamiri eye korwa omorisia ararete ne chigoika ibere chiaetire. Otware gocha gwancha ng'a aye obwati eke togokora aa, efamiri nekemanyete. Buya mono, nyomba chi'obochenu, nyomba nere ekororekana rogoro aye, eeri eri nsiemete gochia are nabo ogoeta moino iga, Abana abaiseke na abang'ina mogende ororo aaria, moino aaria gochia esukuru moino, abagaaka na abana abamura gochia moino aaria. Kagete twanchanire ase ensemo eyio. Igo ekero machunga atenena nabwate abana bamwabo, na abange bare akina Nyakerario, Omogesa, Osebe, Michira, Mwango, Tomasi, na Lukas, na abande. So ngoika tore ekero tokobarangeria moakwe ebicha, mogende moikaranse igo machungo tari bweka. Ntango ndore abarisia, abarisia b'estation engima, nabo nachakire igo estation engima, Ogembo Ogembo station, onye twaikire iga ase nango iga, abarisia. Mbuya mono. Mware gocha iga, ebicha yoka ntagete, ebicha. Twakora ng'a mbwango, morore chinsa twachaka ne chimbe. Abarisia inchwango ase ebicha, beka eraini engiya iga, ng'ai bono ekamera ekare kobwata gochia, ekamera ere iga, okay. Okay, mwababanga gekoa tinkomanya, batebie aria ase bagwenerete koba. Tinsiegetie abarisia bonsi, ko nabarenta buna abarisia ase engencho basiretie omorisia omwabo. Mogokora nabo mokong'orokia ishara mbuya mono salute iga mbuya mono. Tango abadikon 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 inchuo mwakorana mbwango. Badikoni mbaria? Ehe. Mwakora bwango, chinsa chikominyoka tari gwancha kwane. Narora pastor oito inche namorora bono, pastor oikire aa? Eh, pastor karibu, mbuya mono ase eng'encho yogo yogoika, mbuya mono. Badikoni, tokore bwango komoranche. Ase ebicha. Mbuya mono, basekire ng'a naende nabe omodikoni, ee nkobakera ase. Nonye nabadikonesi nkobande oo, abadikonesi inchuo gocha bwango. Inki bono, tindi korara egetambaa, tindi omodikonesi? Badikonesi. Aiga twateba togwelkametie kera oyomo, ntomaete nonya nabakatekista mbaro barandi ba kera engencho, ande onsi aria ase ogokora egasi aa ase enyomba y'Omonene, tunakutambua. Ngoika ere engaki tokobarangeria, erinde nainwe moakwe ebicha. Mbuya mono sana. Ng'a ngekwaya, chikwaya nchirache enyinge totakoreti boigo ntogochikera. Ng'a ekwaya, etimu eria yane nabatebi mong'e ekwaya tingocha komanya. Ogembo good news. Ogembo good news inchwe ase ogotera, eki togocha gotumia mono ne chisimi chiaito. Esimi kwabeka endege ritang'ani, naende beka ogotera koria orengerereti koba ang'e, koba ang'e esababu ntori gotumia bluetooth, ntobwate eke echakibini eria togotumia bwango. Ogembo good news, gaki komoraia atenene iga kanga moigeti aino, mbuya mono nabarorire. Tiga tobae ribaga. Ekwaya ende tokorangeria mobe bwango sana, buna twebange buna abasikari okominyoka, kwaraminyoka ake kwarapungusa amaguta korwa omobere. Mungu yupo nasi, Mungu yupo nasi, jina lake Imanueli, Mungu yupo nasi, Mungu yupo nasi, Mungu yupo nasi, jina lake Imanueli, Mungu yupo nasi. Miaka mingi imepita, Yesu mbona hujarudi? Watu wako wateseka, rudi tuchukue. Miaka mingi imepita, Yesu mbona hujarudi? Watu wako wateseka, rudi tuchukue. Mungu yupo nasi, Mungu yupo nasi, jina lake Imanueli, Mungu yupo nasi. Mungu yupo Vifo vyatunyemelea, watu wako wateseka, rudi tuchukue. Magonjwa yametuzidi, vifo vyatunyemelea, watu wako wateseka, rudi tuchukue. Mungu yupo nasi, Mungu yupo nasi, jina lake Imanuel, Mungu yupo nasi. Mungu yupo nasi, Mungu yupo nasi, jina lake Imanuel, Mungu yupo nasi. Mungu yupo nasi, Mungu yupo nasi, jina lake Imanuel, Mungu yupo nasi. Haleluya. Tena naigo molisi asabe bongera mike. Ekeyo, ekeyo chachi kwa ekeyo kwa chachi ama ekeyo. Biamono. Toire birenge ase eng'encho gosaba mwanere Nyasaye ore igoro mono mbuya mono ase eng'encho eke ki'obogima mbuya mono ase eng'encho gwatorinde korwa mambia gwatoikire chingaki echiga monene nkwamaete ng'a iga rituko ria rero ntoike iga ase enyomba omoyega bwa omosomba o Sabuloni ase eng'encho yokorara chinkwana ekero chirabe chigokwanwa omonene abanyakero barabe bakora omorao twabekire ase amaboko ao barabe goika rituko riarire na kwang'wa ogosaba gwaito goetera ase eritwa ria Kristo omobori oito. Ekeyo, kero omoraia atenenire kanga mwachire bosio, twateba ntori ko waste time nonye ne chinka, ase eng'encho chingaki tobwate ne chinka. ritigare Ebyo byansi mbirere Ingana ritigare Haleluya. Ah. Okorwa bosa rirori naye, amang'ana amakompa ase amoroche amang'ana, eke bono naki gia efamiri etagete, chikwaya, okorwa bosa aa naye bweboria, nasoire ensemo eng'ao. Pastor Mosome, karibu ase eng'encho y'omokutano oyo omonene. Narorire aba abageni baito abange bachire. Narorire abaminto egurupu nere yachire aria, na abanto bonsi. Mogambia Mogambi Elija nakororire, na abande abange. Mwariganigwe ase aa. Abang'ina rome. Abang'ina rome, omochie omoreka, na omochie omonene. Bono abang'ina rome both sides, inchuo ngogocha. Inchuo ngogocha iga ase eng'encho y'ebicha. Ancha buna twakorangeire igo, toteba ng'a chinsagete nchire gwatagete nachio echi. Ekogera eprogramu ere tight, naende ntotagete ring'ana ria Nyasaye ritare igaa mono goetania kende gionsi. Igo mbaiyo. Mbataracha? Okay. Onye mbaracha. Morisi mochengo, inchuo ndetere Pastor Mosomi arabeke ekebungo ekororekana abairi aba mbaracha lakini nkorora tore na togokora. Oo chire. Karaikaranse omogaka ase inde, ase eng'encho kwabeire aye bweka nagosikire. Mbuya mono ase ribaga ngosaba tore, inde twareganie omosomba o Nyasae, kwana amo naintwe ase ogotoremia kegima twensi abwo twaikire aiga. Mbuya mono ase ogocha Omonene abe amo naintwe goika twakorire buya ase engencho y'omoyega na enyangi y'oyominto omorisia Sabuloni oranire. Ngosaba tore, erinde tomwareganie ase engencho ye ring'ana, komoranche kore negofia, naye esike omotongi oo ase okorusia egofia na korua amasikani kegima ekero Omonene atagete gokwana amo naintwe. Ngosaba tore, Tata Nyasae, aye gwatongete igoro ogatonga ense, ogatonga bionsi ase ogokwana, naende ekero gwaigete ase ogotonga mwanyabanto, okabogoria amaboko ao esike na amaboko ao okayebomba, kobua mono Omoika Omochenu okayauta ime ase omonto, erio omonto akaba moyo. Korende ase ogosaria kw'ebibe ime ase omogondo o Edeni okong'ainwa neng'iti, oyio ore Saitani omogenki korwa ritang'ani, ekero atong'aina tokasoa ase amakweri, Naende tigwatotiga ogatorusia ase amakweri goetera ase Omwana oo Yeso Kristo. Na amakweri aitore naro bono, nay'okoroka okorara, erinde engaki y'omoerio ekero gegoika otoe obogima bwa kare na kare, ekiagera noboki bonsi abakure korwa ase okorara kwabo. Ne chingaki chi'abeene otagete gokwana naintwe goetera ase omosomba oo, Pastor oito mosomi, ekero toramorete ase obosio bwao gotoa ring'ana riao, twaye gosaba ng'a Omoika otorae otworokereri, Ekiagera nari ring'ana gwatorangereria ase okomoenia oyominto otiekire korara, inde toremanie ase ring'ana erio. Twasabire twegenete ng'a nomotomeke, na twensi notoigore amaiso aime, erio namato aime tokoigwe kegima, ekero tokorua aa togende amo naye. Twasabire ase erieta ria Yeso Kristo ere Omobori oito. Mbarenga bakwaregani pastor oito omosomi ekero ararete ring'ana? Mbarenga? Karibu, karibu, karibu pastor, karibu. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Asante sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo ni ya kipekee mmenipa ili niweze kuleta rambirambi zangu katika familia na wapendwa ambao wote wamekuja ku, kuwafariji wenzetu. Ase amarieta namoigure Pastor Josephat Mosomi, omopastor korwa Nyabisiongo District. Nigo nainche nacha ase eng'encho y'okoremia abaminto ase enka eye, ase eng'encho y'ekeboko banyorire. Amakweri rero abeire amange mono, amakweri iga are kera ase. Amakweri aya gakare koira abare abaya abare aba ab'Omonene, aba Kristo, b'abense, abake, abanene, abagaaka, abang'ina, abana. Amakweri Takari koyiera onde, kweri tai koyiera onde bwensi. Mbagoteba ng'a ng'ai chimioro chiaito chirigereretie gochia moroche, chimioro chirigereretie gochia inse. Ora buna chirigereretie gochia inse, kera omonto noaroche. Neba ng'a kwaragera kabisa okobomba buya okobeke okobeke enyama choma, kwabeka poiro, kwabeka eye nyama ende yonsi, kwabeka amagena, gwaka amagena, gwaka echabati, ore round, obimbete buya, ee. Nokora kende gionsi, ng'ai ogochia? Ee bono inse aa togochia abana b'Omonene. Twensi pi ngoku tore, egento gioka nkeri ng'aki ekero orakwe, ng'ai orakore ki? Ng'ai orabe? Ake esabu ya gochia bosio. Rinde ekero narenge koagacha, naraagachete chinyomba Nairobi, togakora nomonto gete orenge twarenge gokora mchengo, buna omanyete mchengo tebwati tebwati maruburubu ande, tebwati retirement, tebwati kende. Bono ekero twakora rituko erio, rituko ria rituko erio tokaegwa omoshahara, omanyete omoshahara mchengo buna okoba. Rituko rikobwatia. Nkanyora omongwana oyio tacheti. Nkaboria nase ki atacha? Ngatebigwa ng'a oyio taetwe omosara igoro. Naetwe omosara igoro, bono kaetwe omosara igoro, tari gokora ki? Tari gocha gasi ase eng'encho naetwe omosara. Abwo nabwo baria bakorokwa husband gose ng'aki, bang'ina mbamanyete. Yaani ere husband bosa pi. Bang'ina bagaka mbayo banga buna igo. Yaani tamanyeti erent, tamanyeti eyanga okobeka, tamanyeti ebill yenyomba, tageti abana eschool fees yabo, ere ekero anyora egento keria anyora bas riaru riarure. Bana ba Nyasaye, obogima obo tomenyete etogotebigwa ng'a ngoeta to ngoeta tore ngoeta tore abana ba Nyasaye. Ense eye ekero togoteba ng'a Titori amenyo. Tori aiga toremiwa ase ng'aneyo toganyo moche ogocha toganyo moche ogocha. Yaani toga igo to abanto bare ase ense eye tari oseito. Abanto bare ase ense eye igo torigereretie igoro, igo twagete esabu ya bosio ase oboruoti bwa Nyasae atwariganirie ase obogima bwa kare na ka na kare na kare. Notema kwenenia, abanto mbayio bakwenenia, ee, ogoeta gwatacha onde, gwateba ng'a aye omanyete ningotacha, nabo ngogoakana. Tari boigo? Omanyete aye tari kende. Omanyete obogima obo, etokona korigererania, okona gochencha oyonde, kwabuga ng'a aye nokorete ki? Aye nokeroche. Naye tokoreti ki? Tokero? Kwana korigereria oyonde, gwateba ng'a inche omanyete ng'a gachete ya permanent. Inche omanyete timbwati mbegete ecarpet inse. Etamosi mbwate inee nere obwate? Eh? Yaani ebinto mbwate inche nabio obwate? Yaani tokona go compare inche noe nyagete, tokona korigererania inche na nyagete buna amenyete. Twenga gwe compare na Yeso Kri na Yeso Kristo. Ekiagera toisa gwe compare na Yeso Kristo, omwanyabanto bogosira, obo compare koria tokona gokora comparison between ourselves igo ogosira, erinde Yeso Kristo tomwariganie. Ekero twamonyorire Yeso Kristo buna Paul amonyorete Yeso Kristo, iga aakerete inse amasase ekero amomeserete, akamomesa, akaboria ng'a, Lord, what are the marching orders? Inki oganetie nkore ki? Inkore. Bono obo nobwo mwanyabanto tobwate abana ba Nyasae. Lakini nigo tware gosaba ng'a Nyasae atokonye ase egetabu keria kia Revelation chapter 21 verse 4, eh, yogotosomera tosomere Ufunuo 21 fungu la ine. Ere natinyie kera ririga korwa raria korwa ase amaiso abo. Ee, makweri naboo nonya ndimo, makweri takoboo nonya nonya ng'ake. Nonya nokweumia gose okorera ngokoba raria, ngokobao. Abana ba Nyasae, amariga aria twabeire tokona-korera, rituko ndire ororo agocha togocha gotinyigwa amariga. Rituko ndire ororo rigocha goika emechando yaito yonsi pi twabeire togoetera ekonyara koba gekoe gekoera. Rituko ndire abana ba Nyasae, okwo nogosemeria intwe abwo twamoitabire Yeso Kristo tobwate. Naki ekero togotera tore koria ng'a Tunatembea kifua mbele, ni mshindi. Ni mshindi, haleluya, ya kifua mbele, ni mshindi, tushangili, ni mshindi. Bana ba Nyasaye, ekero otaratooreka buya, ekero otaramonyora Yeso Kristo ase obogima bwao, na asara enene, na asara enene, na asara noo otaiboretwe abana ba Nyasae. Ekero Yeso Kristo atarache ase obogima bwao, igenga bosa, noo otaiboretwe. Ogoteba ng'a noa iguru baro yaiboretwe, suguma ebituma korwa mogondo, erete kiage. Ekiagera iga ere asara mono. Abana ba Nyasae, Ebibilia ekare goteba ng'a eisa gotoka nokoboko kwao, eisa gotoka ninki? Eisa gotoka neriso riao, riragere tosoe oboruoti bwa Nyasae, mbuya okore ki? Mbuya orinache. Mbuya onache okogoro koria gogokwayereria gochia ase ebibe. Mbuya orusie eriso riria rikogera okore ebibe, ekiagera mbuya gosiria eriso erimo kobua gosiria omobere ong'ana ng'aki? Omobere bwonsi pi, buna otang'ana okare omonene ang'ana, oende ase riera riaki? Ri'omorero o kare na kare. Igo ase enchera ende neri ng'aki, oboruoti bwa Nyasae igo bore obuya mono. Mboganetie tosire, mboganetie tobosirie obogima bwa Nyasae Yeso Kristo atwariganirie agoteba ng'a orosirie chirumu chinyinge mono ase engencho yaito, naende tari ayio oka, nkoirana are, acha gokora ki? Acha gotuoyia abana ba Nyasae toendeka. Acha gotwo, acha gotuoyia. Tai ng'a akogenda, omonto nare okogenda, ogenda ogenderani pi, ogochia komoganya okwamoganya, kwana koira amaiso igoro, kwana koira amaiso igoro, kwanyora tari gocha. Omong'ina onde, omong'ina onde, omong'ina onde akanyuomwa, ekero anyuomwa, omogaka oye akagenda akagenda America. Na ekero agenda America, omogaka oria akagenda akairwa bwanacheshi agachia korwana esegi. Omong'ina oyo nkaga iga ase engencho atigetwe ororo, akana kwarigania ebinto, akana korosia nyomba buya, rigeso akana gokiarigania, omogaka oye gagocha, omogaka oye gagocha, anyore bono ebinto ebire buya. Bono omong'ina oyo akarosia eswimming pool, omogaka gagocha anya goswim erende, tari boigo? Mauga buya, nebinto buya. Bono egento giogokumia omogaka oria, oye akagenda aria ase esegi agachia agaitwa ororo agakwa. Aria bakonya banywomanire iga. Bono omong'ina oyo naendete kona kwarigania ebinto, rende omogaka gagocha anyore mbuya bire. Bono agaika oikire emiaka tamanini, omogaka taracha, lakini nabwate ogosemeria ng'a omogaka ngocha are. Ekero omogaka achia gocha, akaretwa orararia ore esanduki ime, akaretwa ore esanduki ime. Abana ba Nyasae, agacha ore esanduki ime. Mwanche Omonene. Ogosemeria tobwate tari ogosemeria gw'ogosareka, tari ogosemeria kwa bosa. Ogosemeria tobwate nase Yeso Kri, nase Yeso Kristo oyio otoriereire eira ng'a ngocha are, naende ngocha are korwa ase amare, naende ngotoira are baria twamwegenire. Haleluya! Mbarenge baria togoteba ng'a Yeso koranche gogocha, ntotigare ase ense eye y'ebibe ase okoboko ndore iga. Mbuya mono sana. Totigororoke iga tosabe, tosabere nenka, na abanto bonsi abwo mwachire ase emeeting eye. Gosaba tore. Omuya, omotongi, Tata oito ore igoro, mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima, mbuya mono ase engencho ye chiira kwarire ase amagima aito Yeso. Ng'a ekero ogocha, ekero ekeene nkoiranie ore oboruoti bwao, Tata Nyasae tobe ang'e gokorotwa otomotooria. Monene, Tata Nyasae oito ore igoro Yeso, tokong'ie ase okwegena oko, toteteni bokong'u, nitotenene togosemeretie omotongi Tata Nyasae. Namatemu ekero agocha tonyare konyabua. Inde tweariganie Tata Nyasae ase oboruoti botakoera, oboruoti borabe kare na kare, ogosemeria gwaito omotongi Tata Nyasae. Sesenia abanchwa bao Yeso Kristo, sesenia enka eye yanyarire gosiria omogaka, nyarire korara Yeso. Baremi Tata oito ore igoro, remia abanchwa bao bonsi bachire ase engencho y'ogosanga nabaminto ase engencho y'okoremia enka eye. Togosemeria, Tata Nyasae, goetanetie embera. Togosemeria kore moyo Yeso. Ebakonesi kobibe biao toseseni mono na torae n'Omoika Omochenu na kogosaba gwaito onsi a Kristo Omotooria oito. Amen. Mbuya mono Pastor ase eng'encho y'amang'ana amaya. Mbuya mono na abang'ina baito be district, Mang'era district, mware gwancha iga ntoroche amabaga buna abeire amake, kamoranche tosoe nonya ngochia aria iga, rende twabagenia ebirogo. Na onde bwensi, bageni baito barabe bare abange mono batakeire baikaranse ase enchera y'amasikani. Konare korangeria Menyinkwa, menyinkwa inchuo ase ogotera, chikwaya chiraye chire chinyinge mono. Menyinkwa, menyinkwa inchuo, menyinkwa inchuo ase ogotera, egere ndete abang'ina rome. Igo nakirie ake igo ase eng'encho riria nanyoa konya moracha. Lakini bono ase tokogenda tokonyora ng'a ntorache togotuma, ne chingaki chiatoirire batari gwancha gwaito. Menyinkwa. Mbuya mono. Ekwaya egotera yasieka yatugeka amarandia aria are ororo, naki gekogera twakora omwesimigwa Paradiso noare amo naintwe, igo toremereria ake ase eng'encho ekero omoika otarire notakeire ose otugekwe. Ekwaya. Ekero emesa yane ere y'amariga nokoumata, ababisa nigo bagochenga bateba boyongo kware. Baseka botuko na mobaso, marigane kagoiteka, gosemeria kwane nabekire asore Omonene. Sangana inche tata ase emesa yane y'obororo, omosani bw'ekeene otari goatanana. Ekero emesa yane ere y'amarigano koumata, ababisa nigo bagochenga bateba oyongo kware. Baseka botuko na mobaso, marigane kagoiteka, gosemeria kwane nabekire asore Omonene. Sangana inche tata ase emesa yane y'obororo, omosani bw'ekeene otari goatanana. Namanyire ebisinde biao, ntamanyara togototiga mechando ye ense eye, tokoyereng'ania nobobui bogocha toe omoika bokwegena bitari kororekana, nebinene kobua b'ense eye. Yeso omosani bw'ekeene rorekana sokwegena gwaito namanyire ebisinde biao, ntamanyara togototiga mechando ye ense eye, tokoyereng'ania nobobui bogocha toe omoika bokwegena bitari kororekana, ebinene kobua b'ense eye. Yeso omosani bw'ekeene rorekana sokwegena gwaito. Amange bakwanire, babisa bane mbari korara, botuko mobaso bakondige tibariko ng'amorembe. Omonene naye nguba yane, marigane kagoiteka, gosemeria kwane nabekire asore Omonene. Sangana inche tata ase emesa yane y'obororo, omosani bw'ekeene otari goatanana. Amange bakwanire, babisabane mbari korara, botuko mobaso bakondige tibariko ng'amorembe. Omonene naye nguba yane, marigane kagoiteka, gosemeria kwane nabekire asore Omonene. Sangana inche tata ase emesa yane y'obororo, omosani bw'ekeene otari goatanana. Namanyire ebisinde biao, ntamanyara togototiga mechando ye ense eye, tokoyereng'ania nobobui bogocha toe omoika bokwegena bitari kororekana, nebinene kobua b'ense eye. Yeso omosani bw'ekeene rorekana sokwegena gwaito namanyire ebisinde biao, ntamanyara togototiga mechando ye ense eye, tokoyereng'ania nobobui bogocha toe omoika bokwegena bitari kororekana, nebinene kobua b'ense eye. Yeso omosani bw'ekeene rorekana sokwegena gwaito namanyire ebisinde biao, ntamanyara togototiga mechando ye ense eye, tokoyereng'ania nobobui bogocha toe omoika bokwegena bitari kororekana, nebinene kobua b'ense eye. Yeso omosani bw'ekeene rorekana sokwegena gwaito namanyire ebisinde biao, ntamanyara togototiga mechando ye ense eye, tokoyereng'ania nobobui bogocha toe omoika bokwegena bitari kororekana, nebinene kobua b'ense eye. Yeso omosani bw'ekeene rorekana sokwegena gwaito. Haleluya. Mbuya mono sana ekwaya. Gaki abageni baito nabange. Ndoche ng'a tiga mbeke ekeebe erio omoerio. Twateba nonya nabanto banka. Abagento eki inche nkeri gosound buya asende. Anchango toenane ribaga buya iga toikaranse ase ane akamokwo, erinde abageni baito banyore enchera y'ogoikaransa. Omo-MCA osabire ribaga, ne chikwaya tobwate igaa chikarigetie almost 30. Igo Nyasae akore ogwancha kwaye, na kera oyomo atere. Bono Your Excellency Paradiso, ase ekendi iga, bono naye nomanyete ebinto ebi buna bire, igo naibire ribaga eri, na nakobegete gochia inse gochia inse kwanga nkwabana intwe aa, mbuya mono. Agantebia ase ekendi eyemo, Ntere ng'a titori na obomenyo. Ng'aki bono mogoteba? Na obomenyo. Tori, tori aiga toremiwa esong'ade yo togany'omoche ogocha togany'omoche Oigwete nabeire omoteri, bono nabeire ekwaya eyemo. Nsore gosaba ribaga, Pastor narusirie egosi mwensi nabarorire, lakini mong'anchire ng'irane ekiagera ekoba egasi koimokia. Eh, bono. Nasaba ribaga tari ase eng'encho y'ogwancha, naende botambe nabo tokoeresa. Nimbwate omokutano saa nane obisi rero ne rituko ri'egasi, lakini amatanga nara naende ayande nare kibiri chimumbu. Nateba ng'a tiga nyibe chidaika nke ng'iche ndire nabanto baminto. Igo nere esababu nasabera ribaga, gaki mobase korora ng'a aba abanto aba bakorokwa abanasiasa, ng'a barabwo bagoika amatanga basaba ribaga. Omong'ina, omong'ina o Sabuloni, tari ogwancha kwane, na abanto bamino mwensi na abasani baane, tari ogwancha kwane ng'a ng'iche igaa nsoke, lakini nonde osireire mumbu aria omochokoro oye omosani one, nere nabo ataete ng'ende motebie pole, alafu nkogenda gochia abwo kwanyora nainche nacha twarera nainwe. Nache ase efamiri nkabatebia pole Benjamin noragwea na abanto bamino, Gaki naende rero nachire, torere amo. Sabuloni was my friend. Sabuloni ekero naye nkorema epaara iga arenge gontebia ng'a nche paradiso kende nkeiyo ntaete korwa osore. Nche egento ntaete de epaara yokogokora kere ki? Okondoseria. He was a, a, a good friend. Ere naende a, a, arenge goteba ng'a nche ngoika chikura, mbeke chikura ororo ase etakeire ekiagera what I wanted ase obogima bwane korwa osore, Twaetire amatobe iga amatuko amange, agantebia toroserie epa epaara nomosani one. Ekero narenge korema epaara, mpaka nomong'ina oye naye nkoragora amandasi ekero tore abanto paara iga twaria. Bono nabasani bane, naki nateba ng'a nainche tiga ng'iche torere amo gaki. Tinteba amang'ana amange ekiagera buna nasaba ribaga na kwancha kwang'a chidaika isano, Lakini ekero gwaikire ase abanto bamino, nabo okoegwa ribaga okwane ring'ana erimo. Gaki ng'anchire buna nabatebirie pore, ntebe erimo rioka. Nerimo ntagete goteba ndiri ng'a bwango iga emetienyi nabo oranyore yaetire ene etano, korwa magega ngokonya twarenge, naende ngokonya narenge buna inche. Lakini the naked fact emetienyi yaetire etano, nabo oranyore gwansabire egento tindagoikerania. The economy has become so hard. Obogima bwakong'ire. Igo na onye tindagoikerania nabo kobuga nogwancha lakini tari ogwa ogwancha. Times are hard, engaki yako yakong'ire. Nabo mogotoremereria, riria ekere tobwate ngoikerani tore na ekere totabwati nabo togoteba ng'a mbirakora kere ki? Mbiratoka. Motoremererie. Ekende kiomoiso ntagete gokwana. Bwango iga, naende nakwana maate igaa, bwango iga twaansire chisegi ake bosongo. Na monyabere ekiagera agane ase abanto baminto, twaansire chisegi ake bosongo. Ne chisegi chigokorwa nese eng'encho y'amagenderero. Nchairwe one to three, naende moche momanye, ekiagera paradiso takoba emiaka yonsi. Moche mwanse komanya. Amagenderero tokonya gokora ogembo igaa, abanto mbare baansire koigwa endamwamu. Emiaka eria mwang'ete oboraai obotang'ani, nkang'ang'ana nkarigia emunicipality egacha Ogembo. Bono ntobwate emunicipality twaansire gokorerwa amagenderera ao ao. Abanto mbare baansire gotwara endamwamu ng'a inki gekogera intwe togokora amagenderero. Baansire chisegi. Lakini egento nta ntaoboe gokwana nekemo, twarwanire twagacha enyagitari igaa, Safaricom nigo towagachereire enyomba, ematernity wing, naende bagendererete buya sana. Intwe twarwanire twagacha enyagitari aa ne chibesa chie county government, 300 million ekero Ongwae agosoka atigete twagacha enyagitari. Lakini chiarusigwe mpaka bono iga echitigarete 60 million. Econtractor njachete iga aria, yachire yaremire chingoro chioka yasokire. Ekero Paradiso akoboria ng'a morete epa econtractor morete areme chingoro asoke ne chibesa chiaito, na abanto tokonya kobatebia igoro ye nyagitari, kwanyora ngwansa ore koborigwa ng'a inki eke okoboria. Amache ntwaegwa aya 138 million twagacherwa, togatebigwa aa koagachwa 23 kilometres tokobekerwa amache iga around. Lakini nabatebirie rero kilomita echi ishirini na tatu nchirarosigwe. Etogocha gocheki twanse gopimwa torore ng'a amache twabekeirwe. Ekero tokoboria ebinto buna ebi gwansa koborigwa ng'a inki okobo inki okoboria. Baba nabatebirie rero inwe more igaa, omosacha ogo ogoakwa ritimo korwa motwe. Tingoku mbegete amaru inse, ngosaba amaabera. Ni lasima tokorerwe egasi ogemba because chibesa tobwate chigokora amagenderero ne etax yaito togoakana tari binto bia omonto. Igo kimorarore twansire chisegi chinyinge igaa, tiga batokorere enyagitari ere, tiga batobekere amache aria totakeire aikerane buna abekire 138 million togocha oriere igaa. Gose 300 million togocha ochiriere ogembe ogaa osoke ogende it is not possible endaku riaria ntige bakoragera. Mbuya mono nabasabeire omorembe o Nyasaye mokobera igaa mobere nomorembe o Nyasaye. 5000 nabwate mong'irere amachuma elifu eyemo na elifu inye tiga mbeke igaa nabo chigoakana nonya na ebirogo. Tagoikaransa koroche abageni barabwo. Nechi natigari nasande nkoira mbora. Tagoikaransa koroche abageni Mbuya mono baito sana barabwo MCA, oroyonka koranche. gwakorire amang'ana amaya, ntinde Rigia ase ochisani okobera iga. emete moino aria ase naro aria agiya kamoranche moino aria are ebitambaa nse ikaransa kae abageni ebirogo ebirogo kamoranche naye goikaransete igo teri buya Kora boigo ensemo eyio nario torabe buya. Ng'aki bono ngokora chibesa echi abe? Ekwaya ya Nabo kongobera. Rugari, Elder, ekwaya ya Rwari abasae ba Nyamiobo naende bache baikaranse oo. Abwo noo twateba abageni bache baikaranse. Please onye kore omonyamiobo naende oikaransete ekerogo, imoka kaa abageni enafasi baikaranse. Ekwaya noo yarenge abwo basoka. Ngai bono ekomiti eria enge chibesa echi ng'aki ngokora? Omogoko nkobeka? Ngocha bare, ngocha Ngocha bare. bare. Chindendere bono gochia abwo. Mbuya mono sana. Nateba chikwaya chire chinyinge, riabosibwa rikaba tayare, igo tindakorangeria lakini rikaba tayare. Omo totaete kominyoka, ekebindi nkere konya nasoire abang'ina rome, abang'ina rome tenena ngogocha iga ebicha, tiga tobatebi ng'aki rero nkwana nchiyo. Twateba korwa ritang'ani efamiri inche atoe edirective buna togokora, igo nchunge ase ebicha, mororekane inchuo. Narora omomama oria otenenane ng'a yache, ee inchuo bwango omogaka. Mwacha bwango ebicha iga. Okay, bang'akere ebicha abwo nabo bachire. Omorisia oyomo aiche ansabe, gose oyomo nabo agosaba korwa ogosaba gwoka iga. Mwakorire? Okay. Mbuya mono, mbuya mono morai. Tiga tosabe. Tata Nyasae omonyamabera amange omotongi igoro na nse, rora iga twachire aiga ase omoyega omoigwa onde Tata Nyasae. Saba onyare gotosesenia twensi, osesenie efamiri yonsi, osesenie abairi bonsi bachire ase omoyega oyo iga. Otwasabire anse amabera a Kristo Omotoori oito. Amen. Mbuya mono abamame. Bono aba, ekero twasesa abairi nabo bacha abatang'ani naende bakorire keria twasaba. Bono naye kogocha, inchunge estyle eye eye nero totaete yoka. Alice nabwate tata omwabo onyore oo gose mama omwabo, inchunge ogocha. Alice, Alice, Alice na omong'ina bw'omorisia oyo oraire. Abwo nabwo narangeiri nyamoro oo inchuo gocha amo. Korwa sobo Alice oo nario mokoigwa, mbuya mono, mbuya mono. Korwa sobo Alice eki nakio ekegusii gekare koigwekana. Inchuo ngogocha iga. Narangerie abaibori abwo nkore egento gete abwo. Bono omoibori ochire. Inchuo ngo baria barwe korwa ase omong'ina oyo arure korwa. Korwa sobo Alice baria bacha. Koranga obwango, ngaki naende chinde nchiyo. Inchuo ase ebicha iga bwango bwango, riabosibori mobeke ogotera ang'e buna ngokora abairi aba iga, mobeke ogotera okwo bwango bwango. Chikwaya chiaito chionsi nindoche mang'ere women nomura, ne chikwaya chionsi chiria chia chia registire iga aria tuta mutaimba. Okay, nimeambiwa kuna wageni ambaye hawasikiki Kisii. Tutajaribu kuchanganya kidogo kwa sababu hapa pia mkumbuke tuko Kisii, mtuvumilie kidogo. Kuna uwezekano tunaweza kusahau tukaingia lugha ya mama. Tumeita wale wote wametoka kwa kina Alice, ndio hao wamesimama kwa picha, ni wengi hivyo, inaonekana Alice mahali alitoka watu wanampenda Bandeira. Maokoro nakorore maokoro na- kumbe nokare korwa abwo mbuya mono beka eraini buya iga ekamera ebabwate etroni nanyerora mware kobeka buna abange etroni yabwata korwa igoro. Ebaoboanaine abande bachire magega magega mbuya mono. Ekamera inye yakorire montebi nkore egento aa. Aiga baiseke bamwabo aria timbare ororo, bamura bamwabo mbare oo, na mama omwabo naro oo. Suka ango bosio. Suka bosio ase engencho y'ekamera aria sing'ai are. Aria sinki gocha aa. Buya mono morente gocha aa kwebicha nabarabwo, erinde amanye ng'a abanto bamwabo korwa nka mbaicha bacha komo komoa pole. Ekamera eye nyakwabwatire ontebi nkore egento kende. Abamura bamwabo mbarengeo? Okay, mwakorire? Mama omwabo naro? Bono mami, ase engencho nkwana nchiyo, noanche okore ogosaba? Bono rende nyore nkwana nchiyo, nabo ngokwana egento ekemo giokonyabere. Inche egento ngotebia omwana one Alice, omorembe bweka naende obwanchani. Sabuloni nomonto ochiire, yaani chinda chiaito ching'aete, tosinyire eki togokora, lakini rende tokogania obwanchani bobe ase enka eye. Bono rende Nyasae ere mbagambete nere, tosabe amange taiyo, Omonene Nyasae, Tata ominto gwatwancheire emambia engiya, twaikire chinsa echi Tata. Noroche ekerenga kiagera twatenena aa. Monene one mbuya mono ase engencho aye oroche tore abana bao, na aye ore tata. Omwana Sabuloni obeire okorara, intwe ntobwati kende toranyare, emeroberi yonsi neyao. Abageni bachire aa Nyasae, obarete buya naende obairanie buya. Abana bane ase enka eye tata, Namanyire ng'a aba nabanto bamanyete Yeso. Omwana one Arisi na Sabuloni nabanto bamanyete Yeso. Bono kende nkeiyo kerabe ase ase egati eyio. Abana bamwabo Arisi Nyasae, baria bare abana bakorera, mbuya mono ekiagera egasi mwakorire. Mbuya mono moigete omwana one Alice ang'e, ekiagera ninwe more aa, naende ninwe togosabera ng'a Nyasae oito akore ogwancha kwaye tata. Rigereria omwana Alice, aye nomonto omaete Nyasae, otegose, otachandeke, omorisia iga agotigete ase okoboko kwa Nyasae. Bono obuya bwao, obuya bw'Omonene, tiga bokoiga bogoisane tata. Omorembe oisaneke ase enka eria yao, oseseneke enka eria yao, naende Nyasae otagware enka eria. Mbuya mono oiranie abageni barache igaa, abagosoa na gosoka. Tata ominto twagotigeire onsi, okore buna oganeti, mbuya amanyinga a Yeso Omotoria. Mbuya mono saluti iga, saluti abageni abwo iga mbuya mono bakorire egento keria twateba ekiya, abageni abaya bori. Bono twasoire chikorera, chikorera inchwa ngogocha chikorera, onye koma omochie omorekano omonene, Sabuloni nabwate chikorera chiaye. Sawa, chikorera, chikorera omo omochie omoreka buna twabatebia na Omonene, bono chikorera inchu mwensi, inchu mwensi, egere mbatanane buna buna totagete tokore. Chikorera, nchiyo. Okay, bachire mbuya mono. Baria bakoroka Alisi, babo Alisi omorisia omorisia Sabuloni, akina amachungo abwo chikorera abwo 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 mochie oria omoreka. Ekogera ntotagete totige onde isiko abanto abwo bonsi mbache aa. Mbuya mono chikorera ase eng'encho y'okoigwera na gocha bwango. Ekwaya yaria bosibwa yarangerigwa, igo nainwe mwaba ang'e. Kamwarangerigwe, bwatia buna mwarangerigwa. Babwatia nyemba eyio, tosuke bosio. Kanga babekire emitambo eyio. Mokoba maega yabo buna baroberete igo. Mbuya mono. Thank you. Aba ne chikorera chi'omochie omoreka omogima. Bono ntango chikorera chiria chia chirengete Aris na Sabuloni. Aba ne chikorera chingima chi'omochie omoreka. Bono baria bare chikorera chia omorisia Sabuloni oraire na Aris, sukango bosio. Timanyeti Aris gose ndache ngochande gose orache orose, lakini nabo yarenge buya ase engencho y'ebicha. Motare komobekera ekerogo ang'aa, gekoera abairi aba, netakeire, mondetere ekerogo togokora irana ikaranse aria ang'a ikaransera ang'aa. Abwo natambe ndoche ng'a gagocha gotara arose. Jaeli onsongo ekorera, Elija onsongo ekorera, Keva osiemo omoiri, mama mboga Sengera na Josephat Mosombi from Nyabisiongo eh Nyabisiongo aba nabegwe elifu ya ndoche omorisia from Nyabisiongo mbuya mono sana. Ekerango ebicha ebi buya mwakorire? Omorisia asabe. Tunakushukuru he mfalme wetu, baba wetu isiye juu mbinguni, kwa mapenzi yako ya kuongoza hawa ambao wamesimama mbele yetu kuja kutufariji. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatutawale na watawale pia wafariji na tufarijike zote, ili jina lako litukuzwe na familia nzima tumeiacha mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Sawa, uh, riabosiboria ase ogotera, riabosiboria ase ogotera. Mbuya mono Nyamiobo Church Choir, Nyamiobo Church Choir motirimbe gochia iga aria morente amache abageni banywe. Ekango ogotera okwo. Next choir, next choir ntaete chichoir chitere ibere, ase eng'encho bare abange tobwate bwango bwango, Jared, next choir nigane. Walipoasi Adamu na Hawa Edeni, kisha dhambi ikaingia ulimwenguni. Mshahara wa dhambi ndugu ni mauti, hata sasa kifo jamani kinatutesa. Habari njema, Yesu alishuka duniani, akafa kifo cha uchungu atuokoe. Japo twalala katika mauti duniani, tutafufuliwa akirudi mara ya pili. Machozi yote yatafutwa siku Yesu atakaporudi. Kifo hakitakuwepo tena. Yesu akirudi, tutavikwa mwili wa kutokufa kamwe, tutaishi milele na milele. Machozi yote yatafutwa siku Yesu atakaporudi. Kifo hakitakuwepo tena. Yesu akirudi, tutavikwa mwili wa kutokufa kamwe, tutaishi milele na milele. Kuna matumaini japo tutalala, Yesu akirudi sote tutafufuliwa. Tusilie kama wasio na imani, mwisho tutavikwa mwili wa kutokufa. Kuna matumaini japo tutalala, Yesu akirudi sote tutafufuliwa. Tusilie kama wasio na imani, mwisho tutavikwa mwili wa kutokufa. Machozi yote yatafutwa siku Yesu atakaporudi. Kifo Kifo hakitakuwepo tena. Yesu akirudi, tutavikwa mwili wa kutokufa kamwe, tutaishi milele na milele. Machozi yote yatafutwa siku Yesu atakaporudi. Kifo hakitakuwepo tena. Yesu akirudi, tutavikwa mwili wa kutokufa kamwe, tutaishi milele na milele. Machozi yote yatafutwa siku Yesu atakaporudi. Kifo hakitakuwepo tena. Yesu akirudi, tutavikwa mwili wa kutokufa kamwe, tutaishi milele na milele. Machozi yote yatafutwa siku Yesu atakaporudi. Kifo hakitakuwepo tena. Yesu akirudi, tutavikwa mwili wa kutokufa kamwe, tutaishi milele na milele. Haleluya. Amen. Wacha tutambue chigurupu chiri chiachire gocha Benoveranti no abare amo naintwe. Gocha chosio ase chiamechi buna moroche iga. Ah, gocha Water Welfare mbare amo naintwe. Kisumu Merciful Enterprises noo tore amo nabarabwo. Kisumu minto tore Bwanda, nabo ndoche erieta erio onye ririkire bobe. Naboigo? Okay, mbemanyete Kisumu minto tore Bwanda. Noo tore amo nabarabwo. Bono chisemo, chisemo, semo mbaracha. Chisemo nchiracha, tari bo? Okay, ribaga eri riarachire, tiga torore Nyasae ogwancha, torinyora tore. Nonya chisemo chiachira. Chisemo nchwo, ase ebicha. Morisia oyomo ache, asabere egekundi eke. Morisia ntari kenya naye inchuo gocha bwango. Emaana y'ebicha eye iga igo bono iga efamiri terochi buya. Ekero bagocha konya korigereria emerengari naria bakorora ng'a mwachete ase eng'encho y'ogofariji kowafariji. Tiga twegene tosabe. Nyasae oito oyo otongete igoro na ense, ebikorokana na ebitakorokana, mbuya bono ase engencho y'obotongi bwao obuya. Oyominto Sabuloni oyochiire, abasani baye abange bachire ase engencho y'ogotibitisa ng'a amaene ochiire. Tata bw'obuya, abana baye otigire magega, omwanchi oye atigire magega, twasabire ng'a obae obuya obonge, na kwamana Nyasae oito ekero abasani baye barairane naende, obairanie buya ime y'amabera a Yeso Omoboria. Mbuya mono chisemo salute iga. Mbuya mono sana. Mbare ntaracha iga abwo abaigwa. Abaigwa baria bakoroka omorisia Sabuloni oyominto Arisi mame. Abaigwa abwo inchuo ngogocha. Nabarabwo mbaraika. Ng'ekwaya korwa iga abwo. Mang'ere Women inchuo ase ogotera. Mang'ere Women ase ogotera kora bwango. Ekero Mang'ere Women ekorwa ororo, konyora tore head teacher Nyamiobo oyio otoire ribaga eri rigiya ase engencho yogokorera huduma eye enene. So tulisema wageni wako ndio mtusamee kidogo, huenda tutasahau na tunaingia lugha ya mama, lakini tutajaribu kadri ya uwezo. Egari nere ere ase egeita gia esukuru KCK 255N. Omontereba asore, genda ango orore egari eyio egere tonyare goaccess ase ayio. Mang'ere Women. Buna bagokora iga, head teacher Nyamiobo, twakwariganirie ase ensemo eyio. Aria igoro nao nkaseto, Asaga ya Yeso atoroserie, Tomenye nere togokora orogendo, Igoro mechando tekayo, Matuko onsi nomogoko, Totera amatera y'obobui, Togoe. Togoetanana n'omogoko aseke rogoki obonene aria igoro nao nkaseto asaga ya yesu aturuserie tomenyendere togokora orogendo igoro mechando tekayo matukosi n'omogoko totera matera y'oboboi togoetanana n'omogoko aseke rogoki obonene Bono rigereria amang'ana ayio, igoro makweri takoreti ki? Taiyo. Mbuya mono esere engiya bori, ekero ntaete kwarigania omwalimu oche, ase nini omwalimu edaika eyemo, ah, totegerane engo. Eparking, ase baria tobwate chigari, eparking yasabirwe aria Catholic rogoro iga aria, na baria babegete chigari inchera, momeke sure ng'a mwachirosirie abande banyore ase bagosoa. Aba baminto batoire egetoro, na rambirambi yao Victor Mogesa, siringi mia mbere, Moikoyo Scrap otoire siringi hamsini, Engineer Nehemia William, siringi mia mbere, Ombati Charles KDF, siringi mia mbere, Omoke Desmond, omwana gocha enka eye iga siringi mia mbiri, mosesenigwe ase eng'encho y'okorera amo naintwe, ase eng'encho ye ribaga. Mbuya mono, onye tore ase amabe nabakwana bakire buya. Naomba kuchukua hii nafasi ya kibinafsi na kwa niaba ya shule ya Nyamiobo kusema pole sana kwa familia ya Mwako Sabron alikuwa jirani yetu nomonto orenge omwororo omokanyeku otabwate amang'ana amange. Igo naintwe buna esukuru gonkona gokwana iga, onye mwanakamati onde bwa esukuru ore okora inche oche gocha aa, esukuru tari yane, esukuru neye community. Igo rende buna nyamiobo estaff, abanafunzi na wanakamati wa shule tumesema pole sana. Amakweri ekero achire iga are amaroro naende iga agototabanania, lakini tiga tobeke ogosemeria ase Nyasaye. Nabo buna mwateba nabaa ribaga tari inche nabaa ribaga, inche omanyete na omwalimu okonyora nkorwa dakika ende yonsi, esukuru kere ye community, na ecommunity iga egowakilishwa na abanakamati ba esukuru. Lakini natang'ani onye mwanakamati onde oroo, kwa niaba acha abeke esentence eyemo before we give it to the next level. Ekero ntagete koereria rikonde eri naye ntagete narirane gocha asende, Ntagete goteba ng'a esukuru ya Nyamiobo is on the right footing. It is on the right footing in the sense that twarorire abarai baito bagotokonya buna bono Omweshimiwa Alpha we are grateful ekiagera otokonyire building nere magega aria egendererete koagachwa yegoroba. Ground floor is done yabekirwe mpaka chitile. First floor yaerire ogende ogochia oo bono iga, mbagenderete kobeka tiles, ase atigareti ase nini oyo oranyare komoikera, nogotobekera enyomba eria amabati, because nonya toumorerete igoro, etarabekwa amabati, nkona gotwerwa ere, buna ekona gotwerwa, iga ekonyia orache konya ng'a baadaye yaretire amadhara. Kwa hivyo ukimfikia tafadhali mpaze huo ujumbe. Egiakabere, Baria bande moramoikere omweshimiwa, mmonyorete kera kemo alandetie esukuru yaito igaa. Ekero yalandetie, ekero yare koge ekero are kogenda, agateba ng'a ngotomera are nyamiogo chibesa five million, ngoitunde na ecommunity, ekiagera chibesa echio the five million nchiana goika. Mbari konyara goika komoramba aria bamoikere. Omonto oraikerete president atoe epledge eria aruete iga is our area member of parliament. Igo komoramoikere baria more aiga momotebie atokonye and will be able to transform this school to higher levels. Otherwise tunashukuru kwa niaba ya abana bonsi abanakamati twatebire mbuya mono and feel free. Ekero bandikweseti buna omwalimu ngakora consultation na abanakamati aba iga. Narigete rirube to the education office, ekiagera momaete ng'a amasomo nagende kawaida na tore abana are in class. Igo narigete the office is informed, narikire the sponsor, the sponsor is aware, igo you are free to share with us here, ikaransa rera amarehemu. Aa noo marehemu akinete, noo are goakerwa omopira ekiwanda eke iga, igo rituko ria rero more free gosanga amo naintwe aiga. Tangazo y'omoerio, chicertificate nchire chire aria ofisi. Korwa 1998 ecertificate ore ofisi, echinde chiarirwe chimbeba. Onye komaete nkwasomete esukuru eye nkwana koyia ecertificate. Otache otagocha bwoyie gose enyeiranie egende to Kenya National Examination Council. The last information ntagete korunda ero, nkorika ande elist ya baria batana kwoyia certificates, nyetonge kera ase. Ekero nayetongire naende ntome amang'ana ase ofisi ya omogambi, erinde community policing eche gogokurura koruka ochie kwoyia ecertificate yago. Otherwise ntagete nkwane amang'ana amange, nabaganeire obotoereru obuya, tiga ng'ee ribaga eri iga ase abanakamati baria mochorete, babakaribishe naende batebe ng'a you are free to worship to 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 mourn for the late here. Mbuya mono. Naba nabakwanie bwakire ase erieta ria Yeso Kristo. Ase amarieta na Ezekiel, ase Pastor Ezekiel, ni mmoja wa wa wanakomiti katika shule ya Nyamiobo Primary. Nkobatebia abanto bonsi ng'a karibu sana ase esukuru eye iga, feel at home, you are highly welcomed. Inche ntenenete ase gochakera ekerasi gia PP1 mpaka grade 2, also I am PO member in finance committee. Asante sana, karibu sana. Mbuya mono ase ribaga, inche nkorokwa Joyce Machuki, igo nkorepresent ekanisa, inde vice chair. Bono noira ng'a iga nesukuru, nkoa abaminto pore, sirerigwe omwanchi obo. Tosabe, Ase erieta ria Tata, na Omwana, na Omoyo Omotagatifu. Amina. Nyasae oito, Omwana na Omoika Omochenu, mbuya mono naende ase rituko eri ria rero. Omonene oito twachire ase efamiri eye iga kobaa eng'ora. Twasabire Nyasae oito obae oboremu, naende onyare koba gokobanyarera amatuko onsi. Naende abaminto ekero bararwe ase egetii eke iga gi'esukuru Nyasae obaiki chinka chiabo buya Nyasae oito, otigare ase efamiri eye, ogenderere koba gokobaremu, Nyasae oito ayare amakong'u ase egati yabo, onyare koba gokobabuera. Amaka ase erieta ria Kristo, oyore Omotooria oito. Amen. Ase erieta ria Tata, na Omwana, na Omoyo Omotagatifu. Amina. Mbuya mono Omwalimu, mono ase eng'encho y'ogotonyora ase aya iga twanyare gokorera esere eye engiya enene y'omorisia, sesenigwa ase eng'encho eyio. Kuna tangazo nimetangaza huenda nimeitangaza kwa Kikisii ndio sababu. Kuna gari ile ambayo nilitangaza ile karatasi ni kama nilitupa, kuna gari imefunga pale juu, ndio hii KCK 255N. Driver, tafadhali enda ukaliondoe, uliegeze mahali pazuri, wengine wapate njia ya kuegeza magari yao. Naamini hiyo tangazo imefika. Asante. Ah, ng'anchere ng'a ng'ende gosoa ase efamiri, lakini aba mokore bwango kamoranche nebicha yoka gocha penoveranti moro nasoire ase ebiombe nimanyete abaigwa mbaro nimanyete chikasi ninchiro grand children nomore tutawapea tutawa tutawaleta baadaye nafasi yenu iko gocha penoveranti hawako si ndio? Oh, narore chairman, chairman inchu gocha kindly chingaki chigotominyokia ase engencho ntobwati chinkwana lakini eteke eyemo yoka nimanyete nkorora nde nokora egasi yao just one minute. Mbuya mono omonyakerogo ase ribaga, naboigo na ekomiti yare koroberia aya. Members ba gocha penoference ase eng'encho natenenire amo are gocha omonto geke. Aba bagocha na aba members aba gocha Benevolent Welfare Association abwo ase marehemu arenge buna emember lakini agatoa erieta ria omong'ina buna emember. So igo twaakirwe mono naende ewiki yaetire ang'e ibere iga totebie pole ntwatwara cases chire similar ase omogaka Sereti Onyinkwa korwa Matongo So nabo tobwate egasi enkong'u ase engaki eye iga. Nare gosaba abarai basuke motwe ase nini edageka eyemo. Oyio nomogaka Nchaga otenerete zone C bakwane iga. Na aba bande members bonsi buna bare iga bare smart ekabira eye. Ase eng'encho ye chingaki. Memba abarai bande abwo tokobwaterana komo basabire ribaga ase engencho babwateranirie ao ao ase chishughuli chiabo. Basabire mobabere. Egento kende, members aba mbakonyarekana batoke aa bonsi, ebwatete chizone chinyinge sana, chiward chionsi chiagucha. Abwo nabo bare members. Igo mbare konyarekana batoke aa ekiagera mpaka abande mbare diaspora batari konyara koba. Twensi amo twabasabeire amaya ase omoroberi iga mbuya mono. Bakwane iga mwensi komoranche. Thank you. Mbuya mono, mbuya mono ase eng'encho ogotokonya tent, gocha social, gocha social ebwatigwe na Kisumu Mass, Mass Rural Enterprises, Kisumu Mass Rural Enterprises, gocha social, mbaro? Morai? Okay. Gocha Water Welfare, nyamoro inchuo ngocha. Ee nabwo abwo gocha. Buna abande bakorire omorai edagika eyemo iga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kabisa. Tunaleta pole zetu into Wabi na wale ambao uh, ni memba zetu kwa kikundi hiki intu toarua gucha water community welfare ase doli chiniare inche nomo reverend Ondibaristaricus inche omonyakerogo oyo akorokwa Jeria nere omogachi oria akorokwa Oyugi nere coordinator. Tuna memba wengi, lakini kwa sababu ya wakupata nafasi tumekuja. Chief Noariga Kiombe Geito, karibu sana pamoja na wengine. Kwa sababu ya muda eh, Dolijin nama itemuna tokora so bahasha yetu ataipata, alafu kakulire nyasaa musisini. Wacha tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya mchana huu. Tumesimama hapa kwa sababu ya mtumishi wako ambaye amelala. Tulikuja hapa tukaombea familia, na siku ya leo tumesimama kuifariji na kuiombea. Tunatangaza baraka zako juu yao, ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mbuya mono Reverend, abo maete tokobaete eke eyemo eyemo gekogera egasi nere abwo bakorete ntogwancha ebe kemisigo. So tunaenda Kisumu Mass Mass Roll awako muko okay Kisumu minto tore bwana muko awako Oh, nimeona mzee amekuja. Mtusamee kwa sababu ya muda, ndio sababu tunakimbia mbio mbio mbio. Ah. Ah, kama umekuja umerepresent, chukua mic dakika moja. Okay, abaminto mbuya more nche ngoroku Charles Abere korwa Kisumu aria Bwanda ase tokoroka Bwanda no aban no Dori chini amenyete na Lydia bamenyete bwone bona abande abarai mbaroba e association eyio Bwanda minto ekorekana ng'a mbaraika iga igo nchera bare nimanye ng'a ng'aki bataraika igo kwania aba yabo twatebire pole tiga Nyasaye abasesenie ase enchera ya bene mbuya mono. Mbuya mono omorai, aba batoire egetoro kiabo, Vincent, uh, Vincent Oreko, siringi mia moja, mbuya mono, Assistant Chief Evans Nyaera, siringi mia moja, mbuya mono, sesenigwa. Ogembo Masons, naende mbatoe amache, ngai bare omorai. Ogembo Masons chigurupu echio nachitambua, sababu ekero okorwa magega yaye emeremo nere bakorire, igo twateba ng'a ntogwancha konyetiga egende nse bosa igo, goika bairanerigwe ng'a mbuya mono. Aro nabakwanire abageni mwensi mwache ase amabe. Eh, bono members baria bogembo nchwango gocha. Inchu gocha mwensi abamoro. Okay. Bono inche ase amarieta enkoruku Peter Choi. Eh, eke na ekeombe kia Ogembo, abagachi ba Ogembo Masons Group. Eh, oyominto Zabulon, eh, twarakegendirie emiaka emenge, Zabulon iga achete konyora ng'a kei, endugu nabo obwate egento aa otari gontebia. Zabulon gento nkeiyo are konyora abanto bare amo nere tasoa. Nkorengia agacha agasoa, bono ribaga ri'amang'ana amange, Zabuloni ochiire, etororo aramosabere amaya. Eh, abarai bane, abarai isiko angogocha ake iga, abarai, abarai, amang'ana abere iga. Eh, okay. Eh, mbari gokwana, eh, oyo iga are omoturesara, Eh, noyo nere omoturesara omonene. Igo. Aya, oyo nere vice chairman, nere okombwatia. Aya, oyo nere iga are omoturesara, ebinto nebinge tobwate, imokia omong'ina okoboko. Iga erieta akorokwa Jane. Eh, noyo vice chairman iga akorokwa Onwong'a sobere bokione ng'umbu, na oyo omogusu, basi, na oyo namosu, na oyo nere omosikari riria abanto bakwoga, nere ogotokonya. Erieta mokwa ombongi korwa maraba moino. Aya, na oyo nomosekeretari one, okoboko. Yambakwanera tore ase amabe ng'a bwakire buya. Ee, ndae omochie omoreke eng'ora. Bono rende twensi nao torochi, tiga torosie chinchera chiaito, ogokura ere okore enchera ende yonsi. Morochi bo? Inche ase amarieta aya nkorokwa Nora Mosage, ninche esekeretari ya Ogembo Masons Group. Okay, asante. Noyo Nyabuta Ngwara, nere nomosikari one. Aya, noyo iga akorokwa Kode, nere assistant secretary. Bono motwabere ake gaki ase okobasareria chinsa. Bono omong'ina oria arisire rende togocha gocha tokoe ebasa yao. Okay, okay, inchuo ango, inchuo ango. Mbuya mono, mbuya mono moirere ebasa eyio abwo bakorire ekeombe ekemo gioka natigaire bono mogocha nainwe mokora iga. Ekeombe ekemo natigairie muungano. Muungano Foundation, Muungano Foundation korwa Obonchungu gocha, iga bakweroka Mary Sister, Mary Sister mokebeke buya. Komogocha gaki nonye nonye aba barure oo batotebirie amarieta buna inche timbwateti nonye na erimo. Ekemanene pi, timbwateti rinde. Ancha iga omorai bweka, aye omorai oyomo iga okwane erieta riao rioka, otebe egurupu yao buna ere, okore. Moroche ntorarenta nonya na efamiri. Ring'ana eri tari kera omonto yaya rieta yaya, tingocha kobanchera. Omorai ng'ai are? Nabakwanirie mwensi nonya tore ase amabe ng'a mbuya more mwensi. Aiga ekiombe eke twarure bokione, egekorokwa ng'a Muungano Foundation Group, twacha kwoyia oyominto aria tokomoroka ng'a Mary Oroo. Lakini iga iga Nyakerario, gose Queen. Bono rende oyominto Queen buna twacha gokwoyia, pore. Ne efamiri yonsi ya Mwamoreka, pore. Kwa niaba y'efamiri, nainche oyongokwana, igo onde omoiboru bw'ekenyoro eke, nkorokwa Roselyn Osebe, tata nosie Montari. Onde echiaredi y'ekeombe eke, bono gaki oyominto Kamati Alice, pore. Pore, pore enene. Mbuya mono. Mbuya mono ase ribaga, nare korangeria oyominto Mary ache gocha, buna aberire aiga amatuko amange asiretie omwana omwabo, nabo ekonyarekana ng'a nonye ninka aria. Nonya na akarundu kaye nabo gakanoreire, twamanya tiga tomoe naende tweka paasa, riria atimogete nkaria amatuko abere, nere nanyora onde amo amoburugere ekerundu. Igo Mary karibu, inchuo gocha iga ngoegwe epasa yago. Mbuya mono sana kaa Mary epasa, chigurupu chigurupu twabaa ribaga ase eng'encho nkorera more na abamino ase eng'encho ya okobaa epasa. Ewelfare ende, mama mboga, mama mboga komogocha epasa yaino tayari norimo pasa yaino tayari inchuo bwango iga, korabekere ekoma iga abwo, ekwaya eche around ete efamiri bwango bwango, efamiri ekero togocha tokwebanga mbari bange. Omochie omochie bwa omorisia iga ebangete nonye moroche abageni bakonya gocha bosio, naende egroup ende yachire ekorokwa sisters, igo bono nkobaa tore ribaga ase eng'encho onye babwate epasa mbuya. Eye emunga ng'aki twanyeroke mo mama mboga. Tiambakwani nonya tore ase amabe bwairire buya, bwairire buya naende. Ee, ekeombe eke moroche bosio aiga nekia mama mboga group, kere ekia my sister Mary Nyakerario pole pole and the your your entire family naye twachire kweng'ora gaki baba eigwe ng'ora bono nonya mwateba ee gaki tobwa yaani chitime echi limited lakini nimbwate abagambi iga iga bare buna security yaito gaki just one word ogokwani gweka iga omogambi Alice Nchungo gocha. Mbuya mono oyominto ase ribaga, omosangererekano nabakwani mbuya more mwensi iga? Mbuya more naende? Nabo nare koira ribaga eri ntebie oyominto ng'a pole, noo tore amo naende twaikire chingaki chinkong'u, chingaki echi na echia okwega okwebanga ekiagera mambia tokomanya ng'a ng'aki bogokia. Etwacha ase eng'encho yokoba kirori ng'a omogaka Sabuloni orarire, igo twaretire eng'ora yaito, naintwe togoteba ng'a pole enene, tiga Nyasae abarende. Please gaki omogambi nora just one word ogokwani gweka ogokwani gweka. Minto bwairire iga, mbuya mono oyominto Nyakerario otoreta iga iga, nabo twamosindikisa iga esauri asireti momura omwabo. Naende twaikire iga iga ase okobaa pore oyominto Mary pore, noo tore amo. Mbuya mono, mbuya mono aba nabwo security yaito naende na abagambi abanene bare. Bono iga ase eng'encho ye chinsa, mbarenge amo nainche bare koimokia okoboko igoro ng'a intwe ntogokwa rinde. Ekero totari goteba ng'a ogokwa nkorororo ase tore, Bono tiga torosie amagima aito ekero twasabire Nyasae, ekero torarare buna oyominto Sabuloni anyarire koba okorara, tonyore amagima aito are amaya, torare ase omorembe ekero ekonwa ekobuga, tore ototo omonene ase igoro y'amare. Bono abarai baria bane suka nkogocha, inchuo moenane epaasha. Mary inchuo. Madam Modesta ng'ai are? Abarai, abarai nabwo abaiga bane mbwate, eye ne vice chair, Marisela, esecretary, Penina, oyo iga na iga are nere otonete egroup eye iga iga. Madam Nyakerario nere spiritual leader, Madam imokia okoboko igoro. Mbuya mono sana, eye nere ebahasha togokoereria ebicha engiya. Thank you, thank you, thank you. Mbuya mono, mwarorire buna ngocherwa buna abanajeshi, bono twasoire gosaria omoroberio. Mbuya mono, chigurupu rende omaete egurupu te, mbuya mono. Tiga tosoe ase ensemo y'efamiri. Sawa, mbuya mono. Ebiombe ngocha tore ng'ora, karatigere igo. Toraigwanana, toraigwanana ake. Tiga ndarente efamiri ebiombe naende nkorenta tore. Nkobarenta ande. Okay. Tiga ndete efamilia, naende ecamera eye buna natebiwa korwa iga aria, igo tore live ase YouTube. Nese eprogram eywo obwate, anto nkare nse aria iga okorigereria karia gachorire okora na akabicha gete iga, nabo okogoogle, nabo okorora eprogram eywo engima. Bono ng'anchere ndete efamiri, na efamiri igo ngochaka korwa omwana omo omokogoti gotira, Edwin. Nere omokogoti gose naki? Igo mbuya ande, ekogera nabo naegwa elist ere iga. Edwin inchuo gocha bosio aa. Baria batigaire ntwabatebie ng'a baria batigaire, nabo togocha baadaye nkobarenta tore, ekero twakorire korwa chinsemo chikobwatia. Edwin, Edwin buna achire iga, Edwin buna achire iga, iga are na omong'ina oye, bono baria bacha, kwa niaba ya aba ya omwana abana aba batenene bosio inchungo, abairi, abasani, inchuo nkogocha. Tokorengwa bwango gekogera mono chinsa buna chiachakire, bono nabo tokominyokania igo. Omoroberi oyo igo ore live ase etibi ya Inuka. Inuka nere ebwate igo nore live bono iga buna togendererete, noroche kaine. Omorisia inchuo gocha, oyomo iga gocha aa, osabere egekundi eke. Morisia inchuo gocha, morisia ourwe inchuo osabere egekundi eke. Oo mbabwate okay, mbuya mono. Saba ango otari gokwana ing'ana rinde. Okay mbuya mono twegene na gosaba. Tata omonene Nyasae mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao. Twaorokire ase omochie o Sabuloni, ekero twachira omochokoro oito na omwana oito omochenu Tata Nyasae. Remia efamiri eye, remia abasani ki bacha naende ki bakoirana Omonene, kora ogwancha kwao ase omoyega oyo buna ogochia koeroera ase enchera eria egwenerete ase obuya bwa Kristo Omotooria oito. Amen. Mbuya mono mosomba ase eng'encho y'okoigwera. Lydia. Lydia, Lydia inchuo gocha bwango. Lydia nere oyio okorwa abwo, baria bacha gakonya gocha iga, baria bacha kwa niaba bacha Lydia manyete ng'a mbwa oyo are, baria barusa obori bwo o Lydia, inchuo ngogocha iga. Mwacha bwango, kong'ang'ende gokumba ensemo eyio, Lydia, aba nabairi na abasani na abamwabo, bachire korwa chinsemo chiria ase Lydia akare. Suka magega iga nario ekamera ekobwata buya. Onye mwakorire, okay, morisia nabo gosaba. Tosabe, Tata omuya Nyasae, Nyasae oito ore ase ekero ki'obonene, aye gwatongete mwanyabanto ase ekieni na omogwekano oo. Mori Sabuloni orarire chingaki chiaye chi'okomenya ase obosio bw'ense. Nyasae buna ogoteba ase egetabu kia Ayubu ikomi na inya isano, ng'a amatuko na ebiro y'omonto akomenya, Nyasae naye omanyete. Bono ritang'ani tokoirana mbuya mono ase okomenya amenyire ase obosio bw'ense, na mbuya mono ase efamiri kwamoeire. Nyasae rero iga tore ase egetii eke ase eng'encho y'okoaka okwaeri ase okorara kw'omwanchwa Sabuloni omorisia ominto. Omwana Lidia, abamwabo bachire aria asare, abasani na abairi be chinchera ao ao, ase engencho y'okoreta obwanchani ase enka eye ase okorara kw'omwaka ise. Nyasae tware gosabera efamiri eye, onyerende buna baorokirie obwanchani obonene, na ekero bararwane ande Omonene obarende, Chingaki chionsi ekero bagente gogokorera emeremo yao. Omong'ina Alice, Nyasae na abana bande bagotigara ase enka, twamanyire Omonene obarende, ekiagera ogoteba ng'a abare abao tokobatiga. Nakwo ogosaba gwaito ase tore Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Mbuya mono sana Saliuti omosangererekano iga. Seseni Dolchen Dolchen Dolchin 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 nere oyio ogocha, gakonya gocha abasani abairi abamwabo nchungo gocha, buna abande mwarorire bakorire igo. Dolchin. Twakora bwango. Buya mono, beka eraini engiya ekamera ebabwate buya. Onye gwakorire, okay, ayerera ayerera ekamera eyio tegotiga onde isiko, erinde efamiri eche nya korora ng'a mwachete kuombolesa kuombolesa na wao. Mwakorire nabo mogontebia, okay, morisia saba ng'a. Oimokererigwe igoro Nyasae ekiara kwagweneire, aye Tata bw'okobua okonene, Tata bw'amabera amanene, Tata bw'oboremia, twachire asore ritang'ani togokoiraneria ng'a mbuya mono ekiagera gwakorire amakumia korwa enyangi eye yachagete koroberigwa naende kwayeikirie ase omoerio. Bono Tata Nyasae rora aba bachire abairi na abasani, basenie, na ekero bararue oende amo nabarabwo. Ring'ana rirarue gwana Pastor, rinyore ribaga rigiya, Tata Nyasae, kera oyomo orarua akorigereria Yeso Kristo ase omosalaba. Bono kaba amo naintwe ekero togendererete goetera aase erita rinene ria Yeso Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Mbuya mono Elder Joseph Cha Chasiba. Chasiba nere omomura omonene bw'omorisia, chungo gocha iga ase eng'encho y'ebicha eye. Chasiba Chasiba nere oyio buna agocha iga na efamiri yaye bonsi, baria bacha koa Chasiba bore na efamiri yaye chungo gocha. Toteme gokora ng'a mbwango ake. Ekamera eyio onye gwakorire okoimokia okoboko igoro ndore, erinde tokore ogosaba. Okay, morisia, totang'ane ensemo eyio. Tuamini tuombe. Omototongi Tata Nyasaye, Yeso na Omoika Omochenu, omogaso omuya naende togokobaka na koirania mbuya mono Omonene Esau gwatorendire obwaro obo, kobua mono gwatoikirie rituko eri rigegeni ase obogima bwaito. Mbuya mono Esauli abaminto bachire ase okoremia enka eye, kobua mono omogaka ekero arure ororo Omonene oire ribaga erio, na kobua mono ekero omoyega ogendererete obe amo naintwe goika oerire buya, ayio amake twaboretie tiga abwane Yeso Kristo omotoori oito. Mbuya mono. Mbuya mono Elder. Bono twaraikeire iga, lakini baadaye ribaga rikoba nkorente tore abande. Ng'anchere kore nogosaba ndete omorisia Isaac, nere arente aba bageni bakobwatia, arente omopastor oito, erinde nere areganie omoroberio okobwatia. Tosabe. Oyore omochenu, omochenu Tata Nyasae, oyoikaransete ase ekerogo keria ki'obonene, na akobakire na koa esiko, gekoera kwagweneire Nyasae. Tata oito, twabakire erieta riao gekoera kwabeire naintwe, ekero twasoa ase aya ntwakorangeria, naende ekeene kweorokirie. Kwa gwatosugumire goika ekerengo eke iga. Bono twairaneire ng'a mono ase eng'encho ase twarure, na ensemo ekobwatia, Nyasae oito tiga bweorokie igoro ike esange amo naintwe, nakwo ogosaba gwaito ase erieta rigiya richenu ria Yeso Kristo Omotoori oito. Mbuya mono. Bono omorisia Isaka. Isaka bwana nere omorisia ore koraa omorisia oyo oraire. Igo karibu ase eng'encho y'okogwerekamia omorandi. Mbuya mono, mbuya mono sana ase okong'a ribaga. Nao nda request abarisia bonsi pi, tari aba amang'ere gose tendre gose ni abarisia bonsi pi baria bare ase omosangererekano batenene. Nonya kore gochia igaa nabo ogotenena tafadhali. Abarisia korera omosangererekano iga bw'omorisia omino, mbuya mono, mbuya mono sana. Ase engencho ye chinsa, chinsa chikominyokania, na emepango nemenge, mng'ara ntwanacherere ebiombe, na ebiombe ebi nabio bigocha gosira efamiri eye, lakini nkobareta tore. Bono chinsa echi ngiya, iyo nkoreta omopastor one Cherusha, oyotenenerete orogongo oro, lakini ntaramoreta, nabo omaete esukuru eye ere sponsored ne ekanisa ya Catholic, na ekanisa eyio nere eria. Igo baria mogosiriki motebi Father mbuya mono ase ogotoa ribaga iga iga. Na mono omwalimu oria nere oteba ng'a ng'a tabwati nguru, mwalimu oria tiga Nyasae amoseseni, ekero achieretwe, nabo aimogetie chikumu echio, agachia korika amarube, momaete rules ekero chisukuru chigoire, nchitaketi mepango buna eye ekorerwa esukuru. Lakini omwalimu oyio, nere twamoakere mbuya mono, naende tiga Nyasae amosesenie, na asesenie na efamiri yaye. Igo mbuya mono, ase eng'encho ogotwachera emepango y'omorisia echa gokorerwa iga iga. Chinsa echi ngiya, tiga ng'arike Pastor Jerusa aiche, alafu amanye koreta abarai bande na abapastor baito mbuya mono. Karibu Pastor. Ande abaminto nonya tore ase amabe, mbuya more? Rambora ng'a okoboko kore moyo, okoboko kore moyo. Mbuya mono nogotebia Nyasaye ng'a mbuya mono ase aya atokoreire, naende yabeire ogwancha kwaye twaikire ase rituko ria rero. Eywo ere enyangi y'omoerio y'omorisia Zablon, oyio oye konye nigo are oyomo bw'abarisia ase edistrict ya Mang'ere. Ase enchera eywo, nabo nagania ekwaya nere egochicha etere ekero yaterire, alafu omorandi amana korangerigwa, oyo orabe gakorandia. Timanyeti ng'a naende omorandi nare ase omosangererekano, ntararora achiche gocha aa, ntogosiekerera, any pastor, ase econgregation. Inche gocha mobwatwe mobwatwe evideo, na moba nabe chidini chinde nini nini hakuna shida, kuja. Wewe ni mtumishi mahali unafanya kazi kuja, kiagera efamiri nabo ekonyarekana kera abanto nabo bare nokwegena ao ao, twensi torigetie Nyasaye oyomo, chinsa echi nabo nkobaetambua, motenene evideo tobwate twensi. Ng'ai kwagateneniri buya bono ntosare, gochimata. Ma ma bono tocha kogosa. Topange elaini eyemo, erinde erio ebicha erusigwe. Omanyete efamiri eye nebwate omokoreri, oyomo obo noo are, igo ntokobasiekerera. Mbuya mono, onye kogokora nabo ogoteba. Mbuya mono, orandiki orere bwango ogosaba. Aye bono ore echitia. Wacha tuamini tuombe, na tunapoomba pia ni vizuri ujiweke tayari, kwa sababu hujui siku na wakati utatoka duniani. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwema, tunalipa sifa jina lako, tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu nyakati zote, tunapokuita unaitika. Tunaomba kwa ajili ya familia ya mzee kiongozi, mtumishi wako ambaye amefanya kazi katika shamba lako, na imefika majira ambayo amepumzika. Familia yake tunaikabidhi mikononi mwako, tukiomba neema ya faraja, nguvu zako za ajabu ambazo zinashinda ujuzi na ufahamu wa wanadamu siwe juu ya maisha ya kila mmoja katika familia, kwamba Bwana, badala ya kifo wakuone wewe, Mungu huliye tumaini na tegemeo katika wote wanaokutarajia. Tunasema asante kwa vyote, hata mpangilio unapoendelea na neno lako litakalokuja, tunaomba kwamba mtumishi wako ukamtumike kwa njia ya ajabu, ili sote tubarikiwe na tufarijike. Heshima na sifa zikurudie hata milele, maana ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Asante na Mungu ikaransa. Barikiwa sana. Sasa katika muda huu tendere tendereni nimutaratera njungo gocha Tendere Church Choir mukimaliza kuimba, alafu tutamwalika Pastor Untweka atakuwa mnenaji. Ale murandi naruo devotion entang'ani kore ku Pastor Josephat mosomi korunya bisiongororo kagerete naki atatenetenenera lakini narue devotion korandi ogotang'ani kara twakorire omorandi ontweka natenene ase eng'encho okorwa baremu morisi buna arwara buna ekanisa we are aware igo buna arwara gocha gocha personally buna omorandi oye namotarerete nyagitari namotarere ase enyomba igo bono emeroberi yaye na ogotuma kwaye igoro obobisi ase Nyasaye buna amakweri are obobisi ase tore nari gosaba obotoereru nomorembe buna motoererete iga obotoereru bororekane erinde omorisi aeniwe koreng'ana na amatuko amanyire ase ense tiga omonene atuseni twensi kera oyomo arigerie obogima bwaye ng'aki orarwe ase ense mbuya mono. Itakuwa ni siku ya shangwe na furaha, wafu wote watakapofufuliwa tena. Kufumba na kufumbua tutabadilishwa, tukiwa pamoja naye. Hata wale waliomchoma msalabani watamwona Yesu akishuka mawinguni. Jiulize, utakuwa pande gani ndugu, siku hiyo ya ajabu? Itakuwa ni siku ya shangwe na furaha, wafu wote watakapofufuliwa tena. Kufumba na kufumbua tutabadilishwa, tukiwa pamoja naye. Hata wale waliomchoma msalabani watamwona Yesu akishuka mawinguni. Jiulize, utakuwa pande gani ndugu, siku hiyo ya ajabu? Tutapaa pamoja na Yesu, tukizunguka naye kule juu mbinguni, tukikanyaga njia za dhahabu, kupitia malango ya lulu. Tutasahau masumbuko ya dunia, tukiimba wimbo ule wa mwana-kondoo, tukila pamoja naye Bwana Yesu milele hata milele. Tutapaa pamoja na Yesu, tukizunguka naye kule juu mbinguni, tukikanyaga njia za dhahabu, kupitia malango ya lulu. Tutasahau masumbuko ya dunia, tukiimba wimbo ule wa mwana-kondoo, tukila pamoja naye Bwana Yesu milele hata milele. Nani anayejua siku ya kufa kwake? Nani awezaye kuhesabu siku zake? Maisha yetu hapa duniani ndugu ni mafupi sana. Kila siku kwa siku kunapokucha ndugu, kila mtu akaribia kaburi lake. Jiandae kumlaki Bwana wetu Yesu ajapo mawinguni. Nani anayejua siku ya kufa kwake? Nani awezaye kuhesabu siku zake? Maisha yetu hapa duniani ndugu, ni mafupi sana. Kila siku kwa siku kunapokucha ndugu, kila mtu akaribia kaburi lake. Jiandae kumlaki Bwana wetu Yesu ajapo mawinguni. Tutapaa pamoja na Yesu tukizunguka naye kule juu mbinguni, tukikanyaga njia za dhahabu kupitia malango ya lulu. Tutasahau masumbuko ya dunia tukiimba wimbo ule wa mwana-kondoo, tukila pamoja naye Bwana Yesu milele na hata milele. Tutapaa pamoja na Yesu tukizunguka naye kule juu mbinguni, tukikanyaga njia za dhahabu kupitia malango ya lulu. Tutasahau masumbuko ya dunia tukiimba wimbo ule wa mwana-kondoo, tukila pamoja naye Bwana Yesu milele na hata milele. Tutapaa pamoja na Yesu tukizunguka naye kule juu mbinguni, tukikanyaga njia za dhahabu kupitia malango ya lulu. Tutasahau masumbuko ya dunia tukiimba wimbo ule wa mwana-kondoo, tukila pamoja naye Bwana Yesu milele na hata milele. Tutapaa pamoja na Yesu tukizunguka naye kule juu mbinguni, tukikanyaga njia za dhahabu kupitia malango ya lulu. Tutasahau masumbuko ya dunia tukiimba wimbo ule wa mwana-kondoo, tukila pamoja naye Bwana Yesu milele na hata milele. Kero yamanya orasa agaya ase ogotenena okaranse okirekire naende totige movements ogwetana nokonga ase egetika moranche gokee kiagera bono iga nyasaye ngochiare koreta ring'ana ria oboremu riebwete chinkwana chionsi chiakwanirwe igaa. Igo nyasaye naganetie amasikani rora ngoikaranse tindi koigwa narora movements ase omosangerekano bwa amatanga, omonto tomaete otari go otari otabwati movement okaransete iga aria otimogete na omori Zablon bweka. Lakini oyore na amagoro na akili na bionsi, nabo nare kogosaba buna okaranse ase, erinde erio tonyore ring'ana korwa ase omorandia. Gosaba tore, gosaba tore, oyore omochenu, omochenu, omochenu tata nyasaye, twakobakire na gokobanera rituko ria rero. Iga twasangererekanire ase egetieka ase eng'encho ya okomosiria oyo omoito oyore omorisia ase ekanisa ya Nyamiobo nabo iga edistrict ya Mang'ere. Omong'ina oyo otigaire na abana, na abamwabo, na abasani abairi twachira koba kirori, na kwa kweli tumeona kwamba mzee amelala. Sasa wakati huu tunahitaji faraja kutoka kwako, nayo inatoka kupitia kwa neno lako. Tazama mtumishi wako Pastor Ontweka anasimama, tunaomba kwamba uweze kumvuvia na nguvu za Roho Mtakatifu aweze kunena ili tuweze kusikia sauti yetu, sauti yako, mioyo yetu iweze kufarijika ili jina lako liweze kutukuzwa. Tuamini kwamba utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo twaomba hata na kuamini. Anchere mbakwane nonya torase obobe ng'a bwairire. Mokinga okoboko onya koigwete eriogi eri, mokinga okoboko komineti, yaani ng'a moyo ore. Eeh, mokiga, tindarora inche tindarora gento ki mogokora. Omonto nakwere ekambi yane eyemo, oisaransete, igo togoteba tenena tosabe, ere takora ki? Atenena. Bono abanto bakaenda komotebia ng'a toigweti aye ng'a tenena. Kumbe oyo bagotura, nkare akorete ki? Igo naye timanyerereti. Igo nkorakagera tosabe ng'o? Nyasae oito mbuya mono, ebiro ebi iga amang'ana atigarete are bosio bwaito, ase eng'encho y'omoyega bw'omosomba oo Maurice Sam, otimokire, naende gwanchete agatimoka korwa ase oboiko bw'ense. Igo tware gosaba ng'a ayare bosio bwaito na ayaerire akoe bako nesiko. Mazishi inapofanyika ni ibada. Ibada ya wafu ni mojawapo ya mambo ambayo yameratibishwa vizuri katika orodha za mipangilio ya kanisa la Waadventista wa Sabato na pia katika makanisa yote ambayo yamejumuika hapa, watumishi walioko na washiriki wetu katika makanisa mbalimbali, watu wote karibia ni Wakristo duniani na hata wasio Wakristo wana imani zao na itikadi ambazo zafaa kutunzwa. Tunapoyafanya kwa muda mchache tulio nao, naomba mbingu ikashiriki pamoja nasi, kaseme na kila mmoja, na kwa namna ya pekee ukafikie kusanyiko hili ili likaweze kujua ya kwamba mbingu ziko pamoja nasi. Ngawaje tuko katika majonzi, tunakuomba Yesu ukasimame nasi. Mama Alse ambaye amempoteza mpendo wake na watoto na wachukuu, ndugu zao wote wa kike na wa kiume, tunawaombe wakaupige moyo konde, wakisubiri siku ya Kiyama, wakati mambo yote yatasitishwa na habari itakayokuwepo ni kazi moja, aidha watu kuokolewa milele au wapuuzaji wa neema yako sasa wahukumiwe milele. Tusaidie kuchagua vyema, maana wakati tulio nao ni mfupi na ni wa muhimu mno. Tuutumie vizuri, maana kwa kuharibu mida yetu na kuitumia vibaya tutakuwa tumejitia kitanzi pasipo kufahamu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ng'o mwantebi otakwana ogocha korigiri ibaga ekero nakorire mbarabi bari basomba ba Nyasaye ko twakwanire monto taikorwa maega yane manya ng'a ngokora emisa pi pi mbaseri korwa ekegwanda lakini onye mogotaka gotigara aiga mogende mosome aria. Igo naigure ng'a abarai baito abagambi mbanyoreti ibaga abagambi naende ng'o abarimu na abarimu eh sisters oo ne chikwaya okay Baria motakwana mwensi inchuo bochiria gochakera mogesa buna achire iga omogambi inchuo gocha. Inchuo mwensi aa. Inchuo mwensi sisters inchuo aa. Ekiagera I will not make a mistake of giving anybody chance after this. Onye gokagerete ng'a notagete rikonde eri inchuo aa bono iga. Ngotebi buna okoba. Mheshimiwa, mbarakorora. Inchuo aa. Isaransa aa tena, tena. Tena inwe, ate inwe na bono omanyete intwe totigarete bomoerio. Eh. Sisters inchuo, inchuo, namini nabo namini kobaa ribaga ng'ai bare sisters? Brothers barabwo omwana koba moyo? Egento eke abakungu borimo rigo K K K K Igo ndoche ng'a ebiombe biairire ense. Eh? Chiyuni tware gopima twachiera ekanisa rero, ng'aki mochirigete? Iga mori gokorekania abanto? Omonto aragende gochia ekeombe mw'omonto kebe na ekanisa abwate oo? Our strength, our power. Igo. Eh mbuya more. Sisters bono ninchwo, mogambi inchwo aye, mogambi inchwo aa, aye tori sis obaise gosoeranigwa aba eh eh. Bono sisters kora iga, suka bosio aa, totube korwa bosio aa, sisters inchwo aa, oria bachera sisters inchwo aa, oria ocha nere anyore agapasa agwo, narora ng'a na ebipasa mokoenana? Bioka igo, ebesa eye gaki. Nero yaonetie omo omonguru. Eh eh, tiga naende gotindia igaa, ke. Inwe mogoaka ng'a mbuya naika kobarangeria, mama naye bare koa, okione mbuya ere, tenena abwo, tenena abwo mama. Te gose nore sister aba. Eh, Frank ng'aki? Ng'aki naye ogotindia iga? Sisters, Frank otebire omosuke magega. Nere nebesa eyio akorigia, eyio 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 nere emochandete. Nero nere akoegerera nsa. Mobuga ng'a akona kochina eriso korwa aria bosa. Bono sister ng'o obareta? Noare abwo? Turesara ning'o? Turesara suka gocha bosio. Baba, genda gochia aria bosio gati iga, genda gochia aria. Mobwate okoboko, mobwate okoboko aye, mobwate okoboko kabisa motarere. Na ekemoka eki keoroke gochia aria. Sst, tiga gokora eche chengi. Sisters ninwe mwachera chinsa chiogosaba gati gati, inwe mwaretwa echi'emisa. Basi, sister bono mobwatokere egento eki aye, mobwatokere. Naende barore mbakobwatie. Ate rero kebago yabuchire, nabo okoreterwa obuge nkoria ogochi, onyore ba mbarenge bagotebia sisters ng'a mbuya mono ase ogocha. Nainwe sisters twagokire, abang'ina rero enchera nere mwachakire, moche monsemerie abagaka basitoke. Mbuya mono genda moisaranse. Bagaka. Mbuya mono. Abagaka baria ba baria batari abagambi, batari abaheshimiwa, batari ki, mwacha gose mbairi, nchwa. Inwe babong'o. Chikaseni, nabo more babere iga? Kaseni tekonyarekana mobe babere. Chikaseni nchwa. Chikaseni, chikaseni chiang'o? Chia Samueli? Sabuloni? Ah. Mobaso gati iga, ng'ai mokorwa? Moche tata togokora egento eke. Rigereria gochia aria bono cousin. Rigereria. Ssk ssk aye. Cousin, cousin emaiso na aria agochia. Aba bakona komenta aa mbabong'o. Rinarangeri onye mocheti you should not add omogambi ateneine aa. Igo naende onde otaracha please come very fast in the last 5 seconds. Chikaseni chia abairi baito mbuya mono ekiagera rende chikaseni bakoba abanto abange sana. Tinkagereti ng'a ninwe mweka mwacha aa. Abanto mbare bande bebisa Ng'a moche, ee, motabaimoki rende nebiboko, bono inwe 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 chikaseni, inwe rigereria eyende eye yababwate siri. Baba tiga obakwanie rigererio chiaria. Igo. Ng'o ogocha gokana ng'a chikaseni nchiachete aa? Machunga obarorire imokia okoboko iga. Inwe mwacharera chinsa chingiya chikaseni, genda moisaranse. Inwe mbaba ng'o inchuo gocha oyomo amonyerere, baga mwakaenda isaranse. Aye nekorera. Aye naende goakwa ase chikaseni? Ekorera enyene. Oyo nomogaka tata omwabarisi? Eh? Nkwaegwe ribaga nyigwete omogaka? Eh, eri neria pastor. Eh, eh, tiga inwe omogaka, rigereria ebicha eri. Mong mong'ese. Aye nekorera. Kei. Naye bweka gwachaka buna orenge? Nere otaakwa? Basi mong'akere ebicha. Monteberie omogaka oyo ng'a mbuya akorete ekenyoro nkorera gosuki tore. Mbuya mono omong'ina omogaka omong'ina omwana oria noyo araa, naye nomoroche, naintwe twaitabire ng'a ngwacha. Ah kabere mogonkora iga ande, nchwana inwe. Are you in one group? Come here, come over here. Eye ngurubu ki ndoche abasani bane bare maa abange abange. Aba abanto aya na abanyangoso ndoche. Nyangoso mbuya ere? Ng'aki momiamereretie ekabira eye amaiso? Suka ngogocha. Nyangoso gase noo omorisia konya amenyete. Eh? Ebinto biaye mbuya bire gose mwabaganire? Maete abanto basareka. Mokoigwa egekuro, inwe mwachaka gosakora. Basi inwe morendete omochie, robera bono buya. Abanto aba nabaya. Echiro nebwate omochairman? Taichiro eye. Techeti omochairman tacheti naigure, lakini rende mwachire you have done nice. Actually mwakorire buya. Mwakorire buya gocha, morisi ntomaete konya ase agokora emeremo yaye. Bono nainwe komwacha, mwarorire ase tokorwa noo tokorwa risabu eri, rikorokwa egesomo lakini morochi mbuya toragerete? Mbuya tore. Kora iga, nyangoso yonsi. Nyekwani rende ng'aki mwaba nainwe? Kei, kei, abanyangoso baminto, evidio eria yababwatire. Maragoba morigererie mi ege ege ereti eyio bateba, moigwe egento ekio. Aba nabaaki chibicha? A amungoji hii ni muda wa kuhubiri. Come here or get back. There is nothing. Unajua, unafikiri mchungaji kukupa nafasi ni kitu rahisi? It is not easy. Focus there. Si hii ni heshima kubwa, heshima kabisa. Si ningehubiri nimalize niende, lakini kwa sababu mbewe kafiri kindo cha bantu ba Nyasaye bara baminto. Oyere noe mwamoganya nomobisa mbuyare. Abande barabu mocha. Oyere nabakoganya nonye ninche nabo nkoganya gose bono gaki. Ee omonto omotwore buya nabakomoganya. Ee ekiagera bono rende omorisia Aburoni gatimoka ntokoroka omonto baminto. Rigereria gochia aria bono tata, inwe mwache ekeombe eke mbuya mwache. Omonto oyo ogoki okoba omonto oyo obwekaine omorisia, erieta twamoeire. Naende ongogosabera orwe omote igoro buya baba, ase erieta ria Yeso. Basi mokia amaboko iga, wasalimie, hii ni group gani? Kisumu group, all the way from Kisumo. Kisumo dara. Erokamano mera. Naisire gokora. You are alone? Sorry? Please, Edwin, come. Na ile grupu ya Kisumu ambayo iko pale, tafadhali kimbia. Please, mates, come. Si wangekufuata. Ninyi watu mnajua. Ndio hii. Edwin, be here. Pia mano. Igere jiga. Gere jichari. Kara gere kara kwe bicha. Kara kwe bicha. Aya nara mang'ana nsomerete. Inche tindi gokora Kisumu naki nkona gotamera. Inche nonde ma. Okay, one word from you. You know you may have condolences. Yes. A great respect. Thank you so much. Wakire wia. Wakire nainde. Oh, pole. Nashukuru sana kwa majina, naitwa Dr. Mogoi nainche no mogusinde nkani iga actually tangi tangi iga unonka anko yanakoro kwa tuta iga mangere skuru chene kazi ni chabo yabo mokua. So my name is Dr. Mogoi. I work with Edwin Samuel. We our company is called MEDS, Mission for Essential Drugs and Supplies. And we bring condolences from our CEO, Dr. Nandama, and the entire MEDS team. I came with my colleagues, they are somewhere there, but we want to say poleni sana kwa kupoteza baba. Edwin had spoken to me the first time the dad got unwell, the second time. So we have worked with him through this journey, and we want to just pass our condolences to the entire family. Omochibwensi, Nyasaye abakonye, abaremi, abae chinguru, chingakechi chinkong'u. Mbuya mono, Nyasaye abaseseni mwensi. Asante. Thank you. Thank you for coming. Daktari, God bless you. Kanya kwebaga gocha korocha aye ng'omogambi ng'arara asore kiaro otakwana omogambi atarakwa atagotang'anere kwamanya naye protocol. Abakristo abantu baminto abakene abana nabakwanire. Pole inche nkorokwa Coronel, oganda oiboino, omochairman bwa etundubari ya Mang'ere, oyo na omoremi one osira, naende natomwa na omodirector James Ombasa Omweno, namate efamiri eye buya mono, tamaete ng'a oyo nasirete ekero nare gocha namoakera, nang'a 1000, ontebia ng'a omong'ina, naende oteba nache arigie rituko, achaaa akwane na omong'ina efamiri eye, mbuya mono. Alright. Inki? Eh, eh, besa yaino teri aa. Mbuya mono ase eng'encho ye ribaga, tiga mbakwane ng'a Bwana asifiwe, onye kore moyo kora ngoike korwa inche iga. Mbuya mono sana Pastor Ntweka ase ogotorigeria ribaga eri, nabo tomaete ngocha gotua omotwe are. Ase amarieta nkoroku David Bongo Oibwa Okindo, gose erieta bamaete mono tata akorokwa Okaore. Igo igo nteneine aa, inche na omwana bodaboda, omogaka oria oraire aria, he was my friend, naende ecustomer yane, nkomoboria narenge gochia Nyamioba, inche na omonyakerogo bwe chipikipiki, aria igwe ye stage. So, inche ntarakwana ng'a rende ase erongo ende ere mbeke esani yane erongori, eh erongori nkorobeka esani, chairman reta bono bwango. Inche ng'ang'ete gokwana nkorwa erongori namana gokwana, ere buya gose ere bobe? So, buna nateba nkorokwa Bongo, chibesa echi esiringi chiringi mia tano, siringi mia mbili chigende ase amachuma kamoranche, bagore egetunguo na echinyanya babekere endagera baragere. Siringi mia tatu ninche nagorire ebirogo, nagosire gose? Inde buya gose ere bobe? Akamura aka gatari nagakoria ekerogo kia obo MCA, mbuya oche ngaisaine? Mbuya kare? Pastor Ntweka, ntagete ngokore ombekere okoboko ekiagera egento eke nkoira ande naye noitabete nkong'ore ekura. So ntagete goteba ng'a abanto baminto batendere aba bochitendere aa, aa nyamiobo onde, ntagete goteba ng'a bono eraundi eye ne chigensi chire egetii. Kamoranche, abagaka kamoranche gotari nabarama, lakini chingaki echi ekere gaki nintwe totigere toramena gaki pastor batige batotigere toramena, baminto gaki ngosabera ore kura? Mbuya mono. So ntagete goteba ng'a inche, ekero mokong'akera ekerogo kia obo MCA bwa Bochitendere ward, inche ntagete goteba pastor ng'a chipara of that is a right, ebinto ebi ee, lakini ase bono, pastor, abana abagoseria gosana esukuru ase eng'encho ye chibasari, omoisia omobe enduruche oteneine aa nkoira obo MCA, basari abana bagosoma bonsi pi! Yes, ngokorera abwo pastor, ngokora abanto baminto baki ba banyamioba. Gaki motagotebia abanto aba ng'a mwanche mong'akere ekura mbarenge bagocha goakera bongo boka ore ekura korega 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 korega. Mbuya mono sana, onde bwensi otagete gocha ekerogo eke, motebie otete akamura gakominyoka buna bongo, ntotageti monto ogotongora. Mbuya mono Nyasaye abasesenie. Nabo abagambi bagochaka iga omanyete. Igo mokagete ng'a nonye emparadiso kata nabachagete iga. Yoyote anaanza njia yoyote. Mungu akubariki kijana. Yes, enda njia hiyo. Baba, inchuo. Please, egento mogokora, ah, aye ong'eta. Mbora, momaete inche nteneine. Moetani, moetani ase nteneine. Kiara momburukani oroche siasa, nombatise. Tangasa eki nakoreta aa in one minute or 30 seconds you are done. Amang'ana ye chikura ne chipara na oyo ne ekwere atatebie chisukuru, aro ntoche tobae ekegwanda eke mototebi ng'ora, lakini ase bono nkorera mwacha. Rera ne efamiri etari. Nashukuru kwa nafasi pastor. Ah, niruhusu niwasalimu nyote hamjambo? Hamjambo tena. Ah, mbele yenu ni Madam Eunice Nyaoko, Principal Gucha Township. Iko pale. Uh, Zablon was our good neighbor and we could not afford not to be here. Uh, our director Evan Sombati ametuma rambirambi uh, pamoja na shule ya shilingi 5,000. Uh, makiwa kwa familia uh, pamoja na kijiji. Tuko pamoja uh, katika nyakati hizi ngumu. Asanteni. Mbuya mono sana, Nyasaye abe naye. Director, oyo omoprinciple? Abana iga acha kwoyia. Abanchwa ase Omonene, tiga ngombakwane iga onye kore buya. Mokingo iga. Bwana Yesu asifiwe! Mbuya mono ase eng'encho ye chingaki echi iga. Tindi gokora siasa pastor, Rero onde omorisia. Siasa ya 2022 njaerete, 2027 nigo okora egento ki eke? Ngochere. Rero twacha iga ase eng'encho yokorera omogisangio oito, omorisia Sabuloni orarire, nare goteba ng'a tiga Nyasae oria okoremia abanto baye aremie enka y'omoko moke na omotata moke oria orarire. Number two, omogaka ominto James Ong'eta na omong'ina mbaria aiga. Ekero twakwanete nabarabwo nkabatebia, Ingocha nde amatanga ninka, bagantebia ingocha indwe eng'ora yabo ase tigochia ase omochie oyo iga bw'oyominto Moreka at large. Omoerio, Edwin, Edwin, Edwin namba okuje, dakika ibere. Edwin nabwate omosani oyo okorokwa Mishael, Mishael is my son, ekero nare gocha bono mambia, namotebia naye ngocha iga ontebie ng'a gokogenda ase eng'encho ntatwara ribaga, omong'ere pore yane ya bene, ng'aki mware goteba, tari buya gaki? Isoso iga are esukuru, nimanyete ng'a our friend Doctor Somebody, ekero kwabwatire omwana oyo iga okoboko, omwana ominto, na abande mbare maega koranche babwate okoboko obabeke aria, egere gaki omwana onyore esabuni akore gento ki eke? Agotumeka ase enyomba. Eki naki tware gocha gosaba, amang'ana a siasa 2027 naike, naende inwe mogokora gento ki eke? Inwe mogo decide, and I want to tell you, komogokore obochori obwo, tokore ase omorembe, na Nyasae oito atochorere omorai oratore ase amatuko ayere bosio. Omoerio, Pastor, intwo twensi namasabo toraganie. Ense yaito namasabo etagete egento kende nkeiyo ekero tore nomorembe chingaki chionsi. Nagenda aria maate, kera ninka, twakwana abamura baria bakorosia enyomba yoyominto, nabatigera kende, Naboigo twabwaterana nenka eye iga ase engencho ase twaikeire bono iga, they know very well. Tiga Nyasae abasesenie, naende agende kobarinda botambe. Nkobatigere egetabu gia Second Samuel. Second Samuel, kera oyomo oraiga orike, Second Samuel chapter 14 verses 14. Tindi gosoma, lakini genda osome, Nyasae abasesenie. Komokogenda mogende buya. Mbuya mono sana. Thank you so much. Tiga ndete abagambi baito batokwanie. Erinde erio tokore ogosaba kw'omoerio. Mbuya mono pastor ase ribaga. Efamiri ya Sapron bono yatigeire koba led by Alice na efamiri engima ya Mwamureka na abanto bonsi babochie iga iga tiga mbakwanie bwairire iga. Inche ngoteba Mungu ndiye mfariji mwema siku sote. Twensi ntokogotatigana erituko ritaraika. Inche ase amarieta angorokwa Evans Ochwang Kebwaro, omo assistant chief o Nywera sub location, korwa aria Nyamache sub county. Sabroni mokoyone, na moraborere naki naki aba mokoyone. Rose Mogesa, mosubati ominto, Ase efamiri eyio tore abanto kumi na tatu, Rosie are namba isato, nkaba namba kumi na mbiri. Igo aba mwachire korera mwensi, tiatusabera efamiri eye, Nyasae abakonye, abafariji. Eh, mbuya mono Pastor ase ribaga, mbuya mono Chief, thank you very much, God bless you. Thank you sir. Mbuya mono. Thank you so much Pastor kwa kunipa hii nafasi. Pia na mimi nitoe rambirambi zangu za kipekee kwa familia na wale wamekuja kutufariji katika hii siku yetu ya mwisho ambapo tunataka kumlaza ndugu yetu Zabron Moreka Mavumbini. Mimi kwa majina najulikana kama Peter Mugesa Kunyoria. I'm the area senior assistant chief. Hii sublocation yetu inaitwa Mangere. Karibu wale wote ambao mmekuja kutufariji. Pastor mbuya mono. Pastor Jerusa. Karibu sana. Kwa vile umetushika mkono siku nyingi as our pastor of the district. Watu wa Nyamiobo. SDA Church, pole sana kwa sababu mmempoteza omorisia oino, a very prudent elder, very supportive. I want also to congratulate community ya Mang'ere kwa sababu they decided to join me in this big and strong, strong, tiresome exercise. Nataka kushukuru pia yule mzee. Mzee simama tu. Nataka kumshukuru huyu mzee wakati ilikuwa siku ya kwanza tuanze hii mwendo wa hii safari. Tulikutana na huyu mzee mapema saa 12 ndani ya nyumba ya Zabron kati ya miaka. Tuliongea na the main nyumba ya Mulika. Tukafunga nodi, tukasema ile kitu tutafanya tuweke amani. Nilipoondoka nikamwacha huyu mzee nyuma. Na ile kamati ambayo imeendelea kushikiliana mpaka imetufikisha wakati huu, pia nataka kutoa pongezi. Mzee, kaa chini. Thank you so much. Mi nataka kusema kitu moja. When you are making an approach, do it when your head is broad. When you are making a decision also, do it widely. Think it twice. Mwisho kabisa, ningependa kusema ile familia ambayo imefiwa, sasa mnaenda kukaa nyinyi peke yenu. Mulika family is wide. Lakini sasa Alice, wewe ndio utasaidia hawa watoto mukine na barabu kemoika uno mugaka akoreteki aregoteba. You remember I came to your home almost twice. Na mzee ndiye alikuwa ananiita mkishirikiana. There is something he wanted. Kuna kitu alikuwa anataka. And I want to promise you, hiyo kitu lazima itimie, kwa sababu yeye alikuwa anataka familia ambaye itasimama na ye, na yeye katika Kristo. Mang'ana uyatimishe na ndina bonta gitego te ing'anta kufika karibu. Wacha wale wanakudanganya ati chief, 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 chief. Hapana, mimi ndio mka, mimi ndio I'm the commandant here. Mimi ndio mkubwa hapa. Mimi ndio kusema na na kutenda. Ala. Yes. Hao wanakudanganya ati huu chief, wananipaka firaka. Siku hiyo hata wao kuja, mimi ndio nilikuja nikatuliza nini? Finally. Finally. Nataka kusema any chief ambaye alikuja hapa, retired chief yuko hapa mmoja. Retired chief. Retired chief. County administration kutoka mji yetu Yogembo. Representative hakuna? Nafikiri watu wameongea. Kitu ya mwisho ningewapa ni rambirambi za our area MP Mr. Alpha Miruka, ambaye alinipigia simu akaniambia poleni sana, lakini najua ametuma representation yake, representative yake yuko hapa, ataongea, lakini amewapatia pole. Otherwise mkirudi mridi salama salimini. Kitu ya mwisho kabisa ningependa kuongea pastor. TVETs. Vocational TVETs. Kuna TVET moja inaitwa Ekerubogie Tai ambayo imekuwa elevated, imekuwa Nyamira National Polytechnic. Imekuja hapa kwetu mara mbili. Inachukua watoto wamemaliza standard 8 na form 4. Hata kama ama ana kipande. Serikali ya Kenya imetoa shilingi 67,000 Mtoto aende shule. Kazi yako kama mzazi, naomba wazazi mtupe watoto wale wafutaji bangi wako hapa mashinani, wale watu wanakufunja mikono wako hapa mashinani, waende hiyo shule. Ile kitu utafanya ni registration ya 5000 peke yake, umkombolee na nyumba, umpe na chakula na kula. Hiyo pesa ingine serikali itagharamia. Ikiribogie tai Urugari iko na wanafunzi 800 inza Urugari ga, lakini ukweli ni kwamba abantu baramagama. Saa timu yangu nitatoka na timu yangu, tutawasakanya. Kama uliwachia standard 7 haukumaliza, tutahakikisha umemaliza shule. Kama umemaliza standard 7 ukafika form 2, I mean standard 8 ukafika form 2 haukumaliza, tutakuchukua Urugari. Sawa sawa? Oika tukoira Urugari osome urusie obuchinga omotu skills nitakosesie chikoire metienyi etatu ndipo siko pale nkio takorire igasi okonya koibera abanto. Pastor buna bono ara igo obunete mwaye kwaibire chianga kwaire ne chingoko chiaye. So we are there to wash you. Tuta familia Mang'era family munisaidie twakane na abantu abachingumi tobasuki bagende sukuru. Otherwise Pastor mbuya mono, thank you very much and God bless you. Asi mbuya mono. Omurone bundi yane bono nabugire ng'a ntabwati teni ng'a kiakong'ichera iga nanyorire ng'a naende ne bundi ya Alifa tangasango tangasango uno muchumba agotoma Tigamba kwani abantu ba mitono yetu rasama imbo yamole Maria tano igara Kristo musinto wongi nkano mata oyo sirete no yo mintunka goru pole nene sana kutia se family nyasaye abaremi natomu nonda nonyenda agasini niga nainche nabo ngoikera omonto omonene onge pastor mochumbe naru siringi elibu saba mbeke siringi elibu tano garia amachuma ya guchiri bubere guchimatari lakini tingwetie egento ekemo gaki pastor ng'abere number 1 iga atorokie embo yaito bochitendere eward ere boronge lakini ekero tore matari etutaete korora igwo municipality yaito etaete korara tugochaka gokuminki kigenderete Safaricom Foundation injaru 150,000 million chiokorosia nyagitari yaitari korwa national government nomogabana rende nasukia okoboko iga ndoche na egasi nekorete ki mborongere lakini omo MCA oito namotegerera tang'ire tibuya ase amang'ana aye gaki onde teiyo tokorwanisa egiende yonsi omo MCA oito atenene imara chingaki echi are omo MCA tarengereria obochumbe otaete gotiga municipality yaito ekorara ere ndenene eratomere twensi pi tonyoe chigasi mbuya mono. Seyenembe norogendo nde koiranare achiche gotong'anya eria toire ensengia y'omwando enseye enseye koiranare achiche gotong'anya eria toire ensengia y'omwando Saitani no motemi akamotemawa kario motoria Nario rabe moyo ekero bari sakabaseria akamobeka omomaraika yorende ense ye ense ye koiranare achiche gotong'anya eria toire ense engiya y'omwando. Ah, rero nabo nataka kobategerera buna nabategereire iga lakini nare gotaka monto akwane ing'ana rikorwa magega rigotangasa omochumbe gose omo MCA gose esukuru buna chitibeti chibwaretire aa naende mobaise kweba amang'ana Nyasaye agochi gokwana naintwe. Teri buya tokorere Nyasaye? Yes. Gokora na Nyasaye iga ere buya kera omonto ogenda na ebirengererio ebitoereru. Tosabe engo. Baba yetu mtakatifu, masaa matakatifu yamefika tunapoinua jina lako. Sisi ni wanyonge, wanai- wadhaifu, wanadamu tulioanguka dhambini na tulilaaniwa mauti ya milele kwa uchaguzi wetu, lakini asante kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye alijitoa hapo mwanzo kabla hata misingi ya ulimwengu kuwekwa, alipoona ya kwamba mwanadamu atasiasi amri zako, akajitoa kafara yake ikawa ndiyo ondoleo la dhambi. Sasa sisi tunaitwa tuliokombolewa na tumekombolewa kwa neema kwa njia ya imani. Tusaidie tunapoyasema yaliyo yako. Mtumishi wako amepumzika na amepumzika katika mavumbi na katika mauti, akisubiri tarumbeta ya mwisho itakapolia, walio waaminifu wakiwa hai hata wafapo wataisikia sauti ya malaika mkuu na makerubi, na wataamushwa ili kufa kufarishwe kutokufa. Tubariki kwa nguvu za neno lako, tusikie jinsi ambavyo tunafaa kuishi katika ulimwengu huu uliochakaa, ulimwengu ambao unaujiwa na mwisho wake. Tusaidie tuweze kutoroka, maana huku ulimwenguni si kwetu. Ndilo ombi letu kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amang'ana ngosoma ndaa naende ngoyasoma very fast ingoyaonchora ngokora mbasomere kebungo mbwate aria mbasabere amaya monto mageni ocha ah, inche seito noo nsabu one ninsaa iga ase ndaa none inche nagorire nasoka nsaa egere nyore ase ngocha gotindekwa gwakanete chiombe ase ore bamwabatia goseka omonto oakanire chiombe oywo iga iga asogete ekiagera nindwete bwa omogaka tata nkagenda nkarigia ase na inche emenyete iga abaochi baminto na inche mbochi amenyete ah, pastor ntweka nakora emeremo aiga close to 5 years ero onde bobasi mumbwa lakini nomenyete aiga nyakorokoro ase chitachiri chiense chiacha koria endemero yaerire emoto miga yaerire lakini korache nabo tokorora buna togokora gicha totorwani. We are living in the times of the end. Igo tomenyete ase amatuko omoerio. And the first fulfilling signs of the times, nebimanyererio bikoorokia chingaki echio, declares that the coming of Christ is near, even at hand. Igo bikoraria ng'a ogocha kwa Yeso igo kore ang'e, ang'e koboko na monwa. The days in which we live, friends, amatuko tomenyete ime yaye abasani baito, are both solemn and important. Nigo are ayabene naende ay'eng'encho. The Spirit of God, Moika o Nyasae, is now gradually but surely being withdrawn from the earth. Nigo ogendererete kona korusigwa korwa ase oboiko bw'ense, ng'ora ng'ora, korende ase enchera y'abene mono. Plagues and judgments, amaakwa na okogambigwa, are already falling upon the despisers of the grace of God. Nigo agendererete kogwera abwo bare abachayi b'obuya bwa ng'o gaki? Bwa Nyasae. The calamities that we witness by land and sea, emebasokano tokorora ekoba igoro y'ense enyumo nonye nase chinyancha, Even on the air, nonye na ase embeo igoro, the unsettled state of the society, ogotatoerera kw'ebinyoro biaito, the arms of war, chinkuma chie chisegi, are all portentous, biabuchire mono. They all focused, bionsi nigo biragete, the approaching events of the greatest magnitude, biragete egekoro keria kegocha ki'omoerio ekenene mono. The agencies of evil, abakori emeremo ba Saitani, are now combining their forces and consolidating, igo bagendete kwebeka ang'e mono na kobementa chinguru. They are gathering for one great crisis, igo bagendete kwebeka ang'e ase eng'encho y'esegi eyemo enene. And therefore, na ase igo, great things are soon to take place in our world, amaonchoreria amanene nakoreke ase oboiko bw'ense eye tomenyete. And the final movements, friends, namang'ana agochi kororekana ay'omoerio omoerio will be rabid ones, igo birabe ebigocha nekerunde ekenene. Ring'ana ngosoma, igo nkorisoma korwa ase egetabu baria mogosoma ebitabu bi'omoika bw'obobani, Testimonies for the Church, Volume 9, page 11 through 13. Egetabu eke igo kiarigetwe nomobani 1909. Ing'o orenge moyo? 1909, ekiagera oyo kerigete akwete February 20, 1915. Imokia okoboko baria mwarenge moyo kogekorikwa. Abande nonya nabaiso na abanyoko insa chinde konya mbararengererigwe. I want to think my father only was alive then. My father was born 1905 and he lived for 105 years. And so he is the only man who otari kegori gie egetabu eke. Getabu eke nkerimo kegori oo. Lakini igwa amang'ana giakwana, mwategererete? Tiga nkore gochia inse aa. The conditions of things in the world, enchera ebinto bire ase oboiko bw'ense now, shows that troublous times are right upon us. Igo bikoorokia ng'a amang'ana amanene y'ogochanda, amang'ana amanene agochanda mwanyabanto atoikereire. The daily newspapers, amagazeti togosoma, are full of conflict of what is going to happen in the near future, igo bikoorokia amang'ana amabe y'ogotuoma-tuomania y'emechando ayagochia koba bosio-bosio. Manya eria akorika mwaka tisa iga are korora gocha rero, gocha rero. Thefts and murderers, oboibi na gento ki? Noboiti, are committed daily from at every hand, igo bigokoreka kera rituko korwa kera ase okoboko. Men, abasa, abanto, possessed with demons, babwatire naki? Nebirecha, are now taking the lives of men, women, and young children, igo bakoira amagima y'abasacha, abakungu, nonya nabana abake. Men have been infatuated with sin, abanto bamerirwe amo nobobe bw'ebibe. The enemy of the souls, omobisa bwe chinkoro chiaito, has succeeded in perverting justice and fulfilling in men, and filling in men's hearts with the lust, lusts and the desires and the gains of this world. Chinkoro chia mwanyabanto buna chiamerirwe nobobe bw'ebibe, chiaichoirwe amo nokogania okobe gwe kw'omobere, naboigo okwenyorera ogoka ogoke gw'ense eye. Justice, friends, oboronge, abasani bane, standeth afar off, ng'ai botenenerete? Are eke oboronge igo botenenerete are, igo momanye ng'a igo egetabu giakwotigwe abwo gekorokwa Isaya hamsini na tisa, omositari o ikomi na kane. Maturi pastor atarakwa, kare omonto bw'emiaka ya gati, are omosekretari aiga emission, iga asomete egetabu eke gocha ase tore ng'inyorete twarenge ayio amariba, agakwana nainche ngokwana nde ring'ana, ogoteba ng'a ense bono oise koimokia oboene, obeke egekabu, gose oroteru, riria kare amatoke are koonerigwa chinteru, konya chiplastiki chitaracha, oetweke oborimo, oetweke nobomaene, oire ekeene, oire noborimo, inki keragorwe? Igo okogora igwe ekeene geita kiao. Lakini obomaene na oboronge igo ogoeta nabwo igo, ogembo yonsi oike nyabisio ngororo, Otire oike Sameta, otire oike omora omoringamu, okorigia oyogokoa ebesa akore ki? Abore. Ase ki? Abanto bono nigo baichire ne chinkoro chi'obobe, ense bono yaichorigwe. Naki gekogera nonye nobogambi mokona koborusia amamocho? Ase ki chinkoro chiaichoirwe with what was called here rust? Rust nokogania kore ng'aki? Okobe. Okogania okobe nkori ng'a nobwate ebiao obwenerete koria, gokoegwa ebesa korwa ecounty oretere abanainchi aba abataka, yagosireria agwo paaro otaraika menyinkwa. Omonto akoegwa ebesa korwa Nairobi, chipirioni chie chibesa buna erieta ri'omochumba, in the name of an MP, chibesa echi chiamotantani, chiamokora rimaya, chiamokora richara, obwate ebinto bweba ng'a tabwati, onyuoma paara gocha, onyuoma paara goika, kagoika ogembo, iga abogoretie abande okomboereire chigari chikomobwatia korwa magega. Naki gekogera nonye nabasacha b'amatuko aya, Otise ominto, omoe chibesa, ng'onye tari na bong'aini bwa Nyasae, ng'onye taichiri nobong'aini bokorwa igoro, chibesa echi chikomokora richara, richara, ong'anya korwa bwoye, otige omokungu bw'eyagiri nere, ong'anya korwa bwoye, nonya nabakungu ng'anyigwa bare. Amatuko a bono epigipigi egotorere buya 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 mong'ina. Tindi sure ng'a notigare asore. Epigipigi agaisibori gakogendia epigipigi gakorigia ebesa gachia gwekonyera. Nabio bitantaneti mpaka chiprinciple chiaito. Nabio mpaka abanto bakorokwa ase erieta riang'o? Ria Nyasaye. Abanto bono bachiire goteema koba abaya, tibakoba abaya, ekiagera chinkoro chiabo igo chiichire nobobe na okogania okobe. Abang'ina mochie gotera buya ekwaya. Lakini naende tiga amang'ana ande achiche. Abaabusa mpaka mwabe esike. Abagaaka baito, gachia monya gotara nemetarimbo, Oborisi bwensi mwateba, Tugama, twabatugami twababekera. Motaraika ka kwabeire etionko. Ase engencho enkoro yao tenyititoire nobobe bw'obobe obo bw'ebibe. Naende ntagete mbatebi, bibe mbibwati masikani, bibe mbiri gosika monto, bibe mbiri gosika title yao, amang'ana ng'a aye nasikofu, amang'ana ng'a aye nomobishop, amang'ana ng'a aye nomopastor, amang'ana ng'a aye nomochairman, amang'ana ng'a aye nomokungu oakanire chiombe, ebibe mbimanyeti ekio. Ebibe nabo bigotantani mpaka oria mokagerete ng'a kanga oyo ere gakora ki? Tatantana. Monyigwete lakini? Naki gekogera abanto batebete ng'a mbatise pastor? Twabatisire. Buna bono nabatise ekambi eye abanto mia ine na tamanini na tisa, bagotobuna amaboko, bagotobuna amaboko roche, nkorara ebirukunyo bakomokunga ombori ng'a inki gegokoria? Ogoesesa, gwaesesa, ekiagera onde achiche ogotuma buna eng'ondi roche, onde achiche ong'ana ontweka naende ong'etaneti. Bono ochie koinda-indi, ochie koinda-indi, na abatikoni bakogwochia roche bakobokerera. Naende ng'a omonto oyio Okoririe omobasa roche igo, baminto, naende omonto oyio oirana, naende kwamonyora ng'a noare ase okweboria ng'a nonya natimogete gaki. Nki eke nachiete gokora? Korende inche nabatongete, omonyene orogongo naro erieta riaye Nyasae. Haleluya! Igo buna agoteba, natigire amang'ana ande gochia inse, amang'ana amanene naro ase egetabu eke. Nimbwate esoft copy, but I forgot to carry it, nasomire korwa ase agasimi aka gankonyire Gankonyire. Bono nimbwate ekebungo ntaete nsome Abaefeso isano, Abaefeso isano, mobwate ebuku? Eh? Mogatwara ebuku? Ganga moigeti oyo ebungo kumi na tano, kumi na sita. Ekebungo nkobarandi mobugete ng'a ebuku nachia korika enyia mbaretere. Hey. Gati, gati egetabu ngosoma nkeri monarete, gotatiga mosierereti inse anyamiobo, erinde naki nkobasomera, gose mwaigwa, na inche nyigwe, ekiagera gokorandia, Mama White akorika egetabu ekemo ng'a The Gospel in which we preach in saving souls must first save our own souls. Enchiri eri tokoranderia eonchore abanto bande, negwenerete ritang'ani erakora ki? Eragokonya aye. Ing'o onye enchiri teragokonya mama gose omogaka? Nobe embasa abanto baake chisariuti ng'a omopastor omosacha okwanire aa, omokungu otenenire okwanire aa. Ayio onsi mbosa, ayio onsi mbosa. Iga engogoaka endege neriogi bosa. Abana ba Nyasae, Bibilia egoteba amang'ana akobwatia. Nsomere bono. Ase ayio, ase araria aya? Ase ayio, ase amang'ana aya twasomire mwaigwa, ase engencho y'amang'ana aya chibuya ominto, ase engencho y'amang'ana aya abakristo baminto, ase engencho y'amang'ana aya abarandi baminto, ase engencho y'amang'ana aya twasomire ng'a ense bono obomaene bwasireire aaria, abanto batagete oborimo bwoka, abanto basinyirwe gokora amaya, ase engencho chinkoro chiabo, chinkoro chia mwanyabanto chiichire nobobe bw'ebibe, ebibe biatomerire mpaka ntoikomanya aye togokora. Genderera Elisabeth. Rigereria buya buna mogotara, tari buna abanto bare okong'aki, korende korende buna abwo bare nobong'aini. Yaya, 16, tungora kegima, renda gento ki? Naende omanye ring'ana nario eri nkorandia, tari eki gwasomire korwa magega. Renda gento ki? Engaki yao. For the days are how? A Asande. Omwaka oyio motebie akoe ribaga, morisia one nagokwaniri, inche nomwalimu boronge, inche nomwalimu, naende egesio ekiya abange nabalimu. You can't make noise in my class. Ng'aki yabuga? Renda ki? Engaki yao. Ma nki ekokorenda? Nki ekebuku ekoroka ng'a renda engaki yao? Igo buna omoriki ore agoteba. Iga agoteba ng'a time is one of the greatest gifts that God has entrusted to man. Chinsa negento ekemo ekenene ki'eng'encho Nyasae abekire ase amaboko a mwanyabanto. Unlike wealth, otagwekania mono nenibo, yaani ng'a tokogwekania chinsa amo nenibo, position, ebirogo, or talents that everybody has been given, rich or poor, old or young, all these receive the same 24 time system ah at each day. Yaani ng'aki abanto nabo barabe nabataka bare, gose nabanda, na inche mente ng'a aba abeng'e gose abatambe, abakristo gose abatari abakristo, twensi pi chinsa irenga chigocha bwoo. Omonto nare risasa rigocha oo six hours, onde nare bwoye bogokia chidakika ikomi iga bwairire. Twensi pi ne chinsa irenga twaire? Irenga o ishirini na ine, yaani ikomi na ibere mogaso na ikomi na ibere botuko. Ase eng'encho eyio twatebigwa ng'a this is the uniqueness of the talent of time. Obo nabwo obong'encho bw'ekeegwa gi'etalanta ekorokwa chinsa. Nabo oraegwe etalanta y'ogotera, abande mbaegwe. Lakini chinsa omonto naro ora oire oyonde akarinu. Ekerema nkeire, omonto oukorete naire, ehe, oyobwate amagoro, omokristo, omo omorogi, omoibi, igo chinsa chiria chitoreng'aneiri barenga twensi. Egento gia kabere gekogera atebe ng'a rende engaki yaino, Both God and Satan employ their mechanisms or at work within the 24 clock system time. Bonsi Nyasae nonya mbirecha igo bagotumia chinsa echi echi echio ishirini na ine gokora egasi. Obe totegerera nabo ogocha konyora ng'a toigweti eki nateba. Egento kia gatato moriki agoteba, Unfortunately, egesie ekebe, human beings called Christians seems to be sluggard. Abakristo igo bakororekana bare aboro, baraire, bataigotumia chinsa chiabo buya, but the devil utilizes the 24 hours very effectively. Saitani ere ng'aki akorete? Are egasi botuko na ririri. Buna bono, abaibi mbare mogaso botuko rende, Abakristo barabwo mbare mogaso botuko ebaraire. Baroo bake igo. Eki nki bagokora botuko? Bakoroga. Abakristo bako Oyo nere otemire ng'a mbaroo bake. Inki bagokora botuko igo bakoroga? Abakristo asande mbaroo Eh-eh, onye bare ororo nabarabwo abwo bagokora eyio, eyio tari ya Nyasae bagokora gaki. Gose bono, abwo nabang'o mwaigure baroku? Abasaitani. Igo stiri chibonga point nong'o chigochi? Osaitani. Naki ebuku oyo are ominto egotebera ng'a renda ki? Engaki yao, ekiagera omokristo karaire, saitani ere ng'aki akorete? Kere mobaso negasi are, kere botuko negasi are. Eng'ana yende ekogera amariko agototebia ng'a torende engaki yaito, egento kende gekogera aiga, Bibilia egoteba ng'a renda engaki yao. Igwa, igwa, ngosoma nde egento gete igaa. Our time belongs to God, chinsa echi tari chiao, nechiang'o? Nechia Nyasae. And every moment is his, kera etageka neyaye. And we are under the most solemn obligation to improve every time to his glory. Haleluya! Nyasae gatoganetie totumie chinsa echi buya ase obonene bw'erieta riang'o? Riaye. Iga abakristo ntobwenerete korandi botuko, torandi na mobaso, ekiagera chinsa oyotoeire ning'o? Nyasae. Bono igwa, nki tobwenerete gokora egere to tomwegi, tai tobe Saitani, tai tobe ekundi yaye, to toegi Saitani ase ogotumia chinsa chiaito buya. Igwa egento ekemo agoteba aiga, agoteba set our priorities right. Igo ng'aki? Beka ebirenga biao boronge. Namba eyemo, Matayo naki egokera agoteba isano emo sarasini na tato, Seek ye what? The kingdom of God and his righteousness, ing'a borigie oboruoti bwa Nyasae na oboronge bwaye, and all these other things will be added to you as well. Hallelujah. Igo setting our priority, abana bagosoma esukuru eye ebagotebigwa ng'a set your target. Set what? Etarget ninki? Twara ekerenga. Omwesimigwa buna bono mokorigia chikura, twara ekerenga. Manya ng'a bochi iga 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 erenga, mbochi tendere ekorokwa, bochi tendere nenene. Tokorara mpaka 2027 omotienyi osabe ochake gokampeini. Omanye goteba ng'a abanto baminto mwanyanga. Iga buna okona kooroka iga, ntogendete korora ng'a ong'eta junior oyo. Baminto omogaka oria natogamberete, omogaka omomura onde otokire aa. Na abana abaminto buna oyo oteba ng'a nkoonchora are chisemi, nere iga iga mokaga chinsa chiaye agotumia buya. Monyigwete? Ee. Naye rora buna ogotumia ebiro biao. Ask yourself, ng'aki inche ngotumia chinsa chiane? Eng'ana ya kabere, eng'ana ya kabere, avoid procrastination. Procrastination nogoteba, ninche nkore mambia. Gwataka koenda korandia, gwateba yaya tai rero. Gwataka koenda korema, gwateba na mambia ne rituko. Kogochia koboka kwanyora abanto bande bakomeire. Kwamanya gocha ng'a motagontwera ebanda nkore ki? Nsambe. Ng'ai ng'ai chinsa irenga chiarenge bwoo? Buna bono naroche tata ogokora egento ekebe sana ase eanti yane, chianti chiane ibere akorerete. Oyaro nora? Oyare oyonde, oyare omosigisi ng'ai are? Monto otari gocha matanga. Mpaka sobo. Oyare omosigisi was there. That is my cousin. Tata basubati bamwabo babere bakana gocha esumo, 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 kera omwaka esumo. Bwontweka na ense enene. Tata gariete endemero riria kare. Naende gare koreta abagere basamora ne chibunda chiabo chiwiki ibere gose isato bagosomba. Ebiage biria biarenge bogeka ebinene bia kare biare korosigwa isiko iga nebite. Base ebituma biabo okwama akanyora abasubati abwo bare nekenyorini, abaisaransa. Kobaboria omosubati, Bwakire? Abaigwa bane mbuya bare? Ng'a ee, ng'aki? Hey, goteba Nyabonyi, Nyabonyi igo ng'ina pastor. Nyabonyi areke abageni bachire aa. Okorora bwatogotire, omanya gocha ase ore okoboria ng'a mokoyone mbuya are? Ee, ng'aki ore nakaguni iga? Ontweke ominto, gati narorire ng'a abaigwa bao ngokwa bare, eh, eeh, tata nomogambi orenge buna aye. Lakini tari aba ba bono, aba abamura bakona korwania, tata nkware konyegera. Mwaete obogambi mbwasikire abagambi aba toboga bono mwachakire kobachicheri, obogambi bwasiki tindochi omogaka oyio okoirukia ara, iga akorete obosigara boria bwaye, he fought the second world war, akairana akaba omochief. Igo nare korora akobwata abasacha ikomi oito b'ekansa oito oito, naende mbaikoiraneria. Aba bono chibu, nonya nabana bao boka abanyene, igo bagokobwaterana nomokungu, bagotiiyoi. Bagotiyoi. Inche naki ngona kobwatera omokungu obosani ng'a bakong'ea omong'ina obere ensemo yang'o, ekiagera mbabwati mabera, mbabwati mabera, mbabwati mabera. Omanye gotebia omosubati ng'a endagera gwacha kwoyia ee, akoirimo akaegwa. Eria kabere ng'a naye ng'aki, kumbe akaguni karia akamo babekerenetie akande ime, na oria onde nacha kwoyia. Hii. Akabatebia, Genda buya monkwane rimoko yone nabaigwe. Eria kabere ekero bachete, akabatebia ng'a ragera moigote. Ragera mokore ki? Akamanya kobatebia, Imoka. Akaimoka, imoka na egunia yao. Mambia chinsa ikomi na ibere mbua onde. Naende akaboka saa kumi. Atieretie amakombe aya abere, akabeka agaa. Ireka amakombe are kobogorigwa nokogoro pigipigi eyio arenge. Agatura mokoyo oye oyio, akamanya kobaboria ng'a egetii eke nekiang'o? Ng'a negiaito. Soka gocha bono. Emoraire. Akabaremia siku tatu amenyete oo. Buna akora akabatebia, Ekoera ewiki eya kabere ngocha ande. Naende akabuto akababutora chintinde echio, bagachikenya kabisa kabisa. Akagenda agacha nebituuma embusuro riria endere yagasumekirwe. Akabatebia, Mogoaka ebikamago ginkoruta. Ekero akora bagatuberera, akabatebia ng'a noe endagera ekorwa aa. Kabere. Moche gokwania kamati yaino negekabu, gwacha uchinga. Tindochi bang'ina abwo seito, igo bare gocha nemegati twaria. Haleluya! Kumbe ense eye abanto mbaseteti their priorities right. Eki gekogera abanto bare obooyogi, eki gekogera abanto bagosoa ase emechando, eki gekogera abanto bare ebibe ime, ne chinsa babwate chietanetie emeremo. If people were busy, if you are a Christian, do the work of God. Kora emeremo ya Nyasae. Randia onye kwairwe ribaga, tera onye kwairwe ribaga, somia onye kore omwarimu, rwaria onye kore omonyagitari, onye kore eki ore. Naki gekogera Bibilia egoteba, Kende gionsi ogokora, kende gionsi oranyore okoboko kwao kogokora, gekore nomokia ore ng'aki bwonsi. Eki gekogera Abwo ase ogochia ase omorisia asire meremo ende takoreti kiminto. Bana ba Nyasae, twatwarire abakristo abaoyogi, twatwarire abakristo bare chibire chiliability ekanisa ime. I am sorry let me tell you this. Omokristo gocha ekanisa ere kera omwaka ne proforma abwate ng'a abana bane intwe ntori gokana obotaka mboroo. Twensi ntwachangerwa, lakini konywa rimo gose kabere. Don't be a liability in church. Naye tumia obongo ng'a chinsa chigoika chire chikoroku ng'a toa ndugu. Chinsa echi ng'aki chikoroku? Toa ndugu. Kwamanya konyora ng'a aye igo origerereti chichangu oruse rigu. Hey! Kanisa teiyo egochia gotaka abakristo bange kabira eyio. Onye Cherusa takobatebi bono narure aa tiga mbatebi lakini nasomete abarisi bane be an asset in church and not a, a, a liability. Sabua riko ogocha gosaba. Cherusa ominto naki abapastor bachayeirwe mosomi ominto. Yaani ng'a intwe tore abanto totari konyara. Amatuko onsi nogosaba gwoka, ogosaba gwoka. Ebitoke binde baka ebigundo, noo okoreta omonwe ng'a abakristo baminto, abana inchara bakaraire. Omong'ina one iga akare gose ng'aki. Kwana gokwana momura one, tenena igoro, this is my brother's son, oyo nomwana one. Tari biria ebitoko ba ebi narangokana, he knows me. Tiga komenya-menya obogima bonde bwonsi. Omenyamenyete oboswara-swaeri abwo ekenyoro, okembete chibu ng'a arete eko ekenyoro gegokoomera enyomba. Igo chibu okoenda oo nomote. Buna gwateba ng'a nkoimokia ore bagwache abanto bagende esukuru. That is assisting them to utilize what? Their time well. Omoriki onde gagoteba, An idle mind, complete, an idle mind is the devil's workshop. Obongo botabwati meremo bogokora, igo bokonyora ng'a noo Saitani akoreta chinyundo na ebitobo. Ochaka kona gotura kende gionsi, togende koroga, togende koiba, to, aye tata. Chi'eriko yane mbuya ere. Genda bono mokembe, ng'a nobotikoni mokoegwa noborisi, mwanse gosora ng'a nesadaka abataka babekeranirie esiringi neyende, mobagane. Mutakufa! You cannot come to church expecting to be paid by the church. The church has no income. You are the income. Ekanisa naye esemereti. Ekanisa ninche esemereti. Genda mogondo omosacha, tuga engoko, tuga eng'ombe, rema, sumeka chinsiaga omonto aye takoe besa. Abana ba Nyasae, onye ntwakora emeremo ne chinguru, kanga ntwatwara chinsa chinyinge tokona gokora egento gekorokwa iga iga egento kia gatato iga iga agoteba ng'a avoid idling and idle talks. Tiga amang'ana yokona goteba ng'aki ng'ai ogochia ng'a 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 naboganda anyuu. Embeo teri mwao, embeo mparae konyugwa. Omonto agoteba ng'a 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 ng'aki rero mokare ebe ng'a twakorire koburuga omanyete bono egasi teiyo. Kogochia kogenda kwanyora eke ekenagu kere nyomba getarerete ya omosacha iga, kerambareti iga. Omosacha oyio na omosacha obwate gose na embera ya omosacha? Omosacha bwoka ogosoa omonto agosoa ecompany takora ng'a omosacha nara bono ndandi bosa ndandi ebibungo bikonye ng'o? Naki nabatebie ng'a enchiri tokorandi gokonyera abanto na intwe amaene eratosogota chitabia. Haleluya! Omokungu kore ekanisa konyeka tiga ekenyoro getebe ng'a eh enyarebe ere nonya ogende ekanisa mbuya akorete ki? Let people emulate you. Omonto iga amenyete buna omomansae. Omanyete omomansae enyomba agosoa ime obotuko gakorire eke bagosoka mambia obwate ekenoru. Okemba ng'a ng'ai aria naroche onyebugi ng'a chwa! Osoa nyomba orara. Tana komanya kebusa nkomu kere ng'a nomokungu ocha oiboire onyuomire gusii ng'a nere mwaye nabo enga eyio. Useless. Aye chiombe twagoakanerete nabamanyi bachete botuko bakaiba. Ng'a tobwati geticha, ng'a aye onya goteba ng'a ntaborere, ntaborere nsoere nyomba, inche togocha bwono otebe eruga eyio. Don't come. Kaba omotaka boronge, toche tokore visitation togotarere tokoe endagera, tokorandie oche oche ase Yeso. Lakini gogoika igaa, tokobeka esemina you, tari obochairman bwoka orakore mokoyone. Tokobeka esemina buna tata abegete basubati bamwabo, gose bono? Igwa! Igo onye mogona korandia ebibungo bioka ng'a Yeso ngocha are, iga agocha anyore mwensi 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 emokoiberana, ekiagera mobwati eki mokoria. Abande nesadaka mobegete mobuko, chibuti ime. Basi amanye gosoma ekebungo ng'a abaibi, abarogi, abanyaka, ensemo yabo neriera riaki? Nonya konya mokobugia chinkobi ime abwo ng'a aiya aiya sangwe aiya aiya sangwe areruya ame. Nabo mokona kobuga amabu igo naende mosire ririri. Going to church is not a guarantee of going to heaven. You must put your priorities right and do the right time, right thing at the right time. Inchuo ankoe rikondo otebe onye gotete goteba ebiya. Discipline daily habits. Gambera ogokora kwao gwa kera rituko. Guard against idle talk, natebire ekio, vain entertainment, moisaransete mwa omonto mona koria amang'ana, and indolence. Indolence na omonto orabe oisaransete tu oganyete lunch. Use your time for eternal investment. Buna bono ekero nkoritayia abalimu, nkobatebia ng'a omanyete nabo okoba omwalimu gose omokori emeremo ande onsi nonya na ecounty, naende orwe ororo kore omotaka. Buna bono chingaki twasoma gochia magega, naroche abahead teacher gete barenge abaya. Lakini nabatebirie egento eki enunsu, kwanyora omoedi teacher akoretwe nyamiobo, otiga omong'ina ekenyoro eke. Kera esukuru akoirwa, nki agotiga oo? Onde oagacha akabati, riria mabati tarenge. Igaa bwoye na obonyansi bokare, lakini nyamiobo nki atiga? Naende ogenda Nyansaki, nere abang'ina batieria omonwe. Abang'ina aba bonsi na tokobatigera, bakoche bwone bw'oyio oyore oo, abagaaka baminto, mbakogoisana. Nabo ebwekaine buna oraegwe enyama ere bucha erio tokoyekoria egoisane, igo okoria mpaka egotokere esokere chimioro. Discipline yourself, discipline yourself. Ing'o onye toikoba disciplined, igo okoba entamoga chisigati, entamoga abakungu, entamoga abasacha. Igo ogotera agorigeretie ng'a omopastor ng'aki akorania. Shindwe katika jina la Yesu. Igwa, we must be busy to redeem our time and not let slip the season of getting and doing good. We exist to do good to ourselves, our families, our friends, our neighbors, if possible we extend to our relatives, to our churches, and more importantly, in the cause of the work of God. Haleluya! Igo Nyasae atotigete tobe moyo, tokore emeremo y'ogotobeka buya. Aye omonyene, osuke obeke mokao buya gose omosacha oo, obeke abana bao buya buna Nyasae aragokonye. Twensi ntoreng'aine na biara biao mbikoreng'ana nebi'abanto bonsi. Osuke ekenyoro, koranyore onde ogokonya, omokonye oyoroche ng'a nabwenerete gokonywa. Ogende ekanisa yao, erore obong'encho bwao. Ense eye etebe mbuya mono ase engencho omonto naretetwe ekenyoro eke. Nabenga abanto bagocha bagora ebinyoro, buna bono insogete nabatebi, Gwasoka ase ng'a abanto bakorua ekenyoro mia mbiri, ng'a naye mia mbiri okorua. Omosacha koakanete amanoti okagora oboremo, tokoira eribu obatebi ng'a keep change, amatanga abeire. Abanto batebe ng'aki, ee, nonya abanto bagorete seita, oyo ere ng'aki are? Ee, ngotoika are ang'e. Aye kore omwalimu, chibesa chia preps mbibiti, ng'a kwareta emi, gwasaba omwalimu echenji. Omotwe oo mbuya ore. Omosacha inche omorandi, ndete emia, nsabe ebibiti, nkoira i. Nkware kobwaterania omwalimu ng'aki abana bane nobakonyete, ee, naende bigase, bigase inche nagotire. Omoe nonya emia tano omotebi ng'a oche ong'akere esimi, eyio ki nekereti tinakoa. Yaani abanto nobong'arang'ari bwoka, omonto agosangereria mpaka echenji ya five bob, igo chibesa chi'ense eye noegwe nchigoisane. Abana ba Nyasaye, we are too mean, too mean for nothing. Ase engencho twasinyirwe gokora emeremo egotoa chinibo, ne chinibo mogusia agoteba ng'a ntoki inse. Monto taiyo oiboretwe nenibo gocha ense eye. Abanto twensi igo twaiboirwe ase akong'u, ne chinchara tokona gokunya nse, na obokima bokoria twanyora twaria. Nomwama togocha anyore gaki. Abana ba Nyasae, ekanisa iga eramenye buya, ekero abakristo baramenye obogima obuya. Ekero abakristo bamenyete obogima obobe, nekanisa iga ekorosia, ekiagera nonye nomochango bwe rikondo buna riria rigokwana iga ogosinya. Egekoransinya, abasacha bache ekanisa, baseseniri. Omonto agachete enyomba bwa bwoye bweka akanyekora mpaka akabeka chitairi, onde agachete egoroba. Lakini naye gwacha gwasoa abakungu ababoraka gati, kobagochangamia amocha, naye kwarua emi. Ah! Yaya, inche timbegereti bo, nabaa. Jerusha, I never taught these people to be mean. Mokoyona, tari araitwe ababekere oborisi. Ekambi egoika kwa kwamanya koreta amagena natakeire atano, ng'a namagena ogosaba ekanisa ng'a abeire atigaire abere, amagena abere, korwa bosio omorisia omosacha obegete erong'i. Okona gosangereria abang'ina aba abang'ina barosete riko okobaa chingaki bagende konywa amariogoka. Amagena ayio rika mware gotebani na mokao ng'a amagena aro twakorire ki? Twakorire. Ebituma omotoriro gose na ebing'ende emetoriro etato, ng'a nabio okona gosangereria ng'a ng'a obwate esenene, biatigaire enusu kilo, ng'a biatiga equota. Wewe ni masikini wa kuhurumiwa. Wewe hata uzee wa kanisa unafaa kufutwa. Mochengo nonyigwete? Chirori echi okogenda inkwana konyora besa orarue okonyane aba aba abataka. Omonto oiga okogenda bwoye kwanyora echae eigete buna rogoro aaria, aye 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 aye, nere oyo ore gosangereria amagena ikomi, ne chingoko chire bwoye, bikone, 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 bikone. Abanto babeire obuya ase abaya ase okoegwa gwoka. Buna bono moroche ebiombe abakungu buna basokire aa, ning'o oroche? Sisters, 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 sisters. Brothers ng'ai more? Ngoakerwa more esabu? Kana goseka aye ng'a genda sisters, genda sisters, genda sisters. Rosi nekiaye bo bo eye ng'aki ekorokwa nsa omogambi bwoga ng'aki bochi obe bochi mbantebie mbaro. We must be busy to redeem our time. The time we have is today or never. Chingaki tobwate ndero gose chigoetere kare na ririri na kare. Abana ba Nyasae, efamiri yatigaire y'omogaka omorisia, igo ntaete kobatebia ng'a bekana amo, monto takorwa ande ache kobakonya, nonye mbabo sister aba. Iga abarto ebicha batagete. Iga bono nkogenda bare, nkoigwa ore bagotera ogotera ng'a kwaeri, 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 kwae, gokwareka esuguri, aba bagete kwaeri riroba roro. Abana nobokima bakora ki? Bakorigia. Abana b'omorisi kora emeremo ase mwasokire, kora emeremo ne chinguru chiane chionsi. Sira nyoko, egerera nyoko, na nyokata chense, ekiagera mwana atatigirie aumoke. Mokinie ebichokoro bi'omorisi biche goikera oboruoti. Kora emeremo ya Nyasae. Monto taiyo omanyire ogotang'anera oyonde. Abanto mbare kware korora ng'aki ng'a boche boki, ng'a boche boki. Mwaka naro oberete seito aria 40, 32 ye, 34 years. Mwaka manono, abande mwamomanyete. 34 are getanda, aye, ati nomanyete manono omorisi. He was sick for 34 years, physical days, onya koigwa ng'a nyarebe okure. Oborie ng'a na nyarebe okwa, oyo ochete kondora, ee okure. Ontiga, ee Nyasaye ta inche tiga nku, akwa, atigara. Nogerera omonto amatuko, amatuko aito iga are ase amaboko ang'o? A Nyasaye. Na amatuko ayio onye kobwata chinguru, kora emeremo yonsi emiya etakobuna amachiko a Nyasaye, etasaria afya yao. Ekero mokorwa amo koenda chinka, igo ntagete goteba ng'a ring'ana nasingerere aiga, igo Bibilia yateba ng'a tumia ebiro biaino buya, egento ki'omoerio yaruta, ekiagera amatuko aya ng'aki are? Amabe, amabe, amatuko amabe. Amatuko omobisa akoba omo, omo, omosacha Omokristo omino agogokora iga komorigerereti. Amatuko eamate erakoru, momura omino amanye ng'a nobe ebesa agokoru. Agoakere esabu iga ng'a agasuti aka ne chilifu irenga kare, atebigwe. Ne esati, naende amanye ng'a ekero angachibungera omobuko buna eke ng'o nakwebangusera, oakere rigori rierete. Igo okorugwa okwe. Amatuko amabe ekero ekanisa yarangerigwe erandie oborabu etagete koba egesunte ase ense. Amatuko amabe ekero abang'ina babwenerete koba oborabu baegerie abang'ina abake bakoba nabwo bakwegeria obo obonochi na obo ebichona bionsi nabwo babimanyete. Amatuko abagaaka babekirwe ensemo koraa ekanisa babwenerete korwa direction naende bakororekana nabwo batagete koegwa direction. Ninyi ni wachungaji au ni wachungwaji? Swali msiniambie, nenda mukajiulize swali. Engaki abakungu batagete gotantania nonya nabasomba ba Nyasaye ekanisa. Engaki abanto bakorigereria amaiso, amaiso y'obotomani, abanto barengereretie ebibe chinsa chionsi. Rende engaki yao, ekiagera amatuko aya ng'aki are namabe, tokaga ng'a ogotera ekwaya abanto bagoke, igo baigwete bororo. Tobuga ng'a okorandi bagotebie mbuya mono, nonya mbono iga, nabo nkoruga iga, omonto onde andengerereti, ase erieta ria Yeso Omonasareti, igo nkorandi, amatuko ane akoera, na inche nintimoke. Emeremo ekoera na togende igoro. Gakorangeria amarieta nimbe oo. Gakora, gakorangeria amarieta, gakorangeria amarieta, gakorangeria amarieta, gakorangeria amarieta. Omoerio pi, ase engencho tware gokwanera amang'ana aya ng'a rende engaki yao, matuko aya namabe. Mika ibere ikomi iga agoteba ng'a ase igo imoka morwa, ase engencho asaya atari aase aino mogotimokera, Ase engencho y'ogotacheneka kwaino, inwe abamore ase oboiko bw'ense, inche Pastor nkorandia, na abashiriki montegererete, ase engencho y'ogotacheneka gwaito kw'ebirengererio, kw'ebikorwa, gw'okororekana, ase aya nasarigwe nogosarigwa kore ng'aki? Okonene. Imoka morwa, imoka, ense eye tari seito. Naki naterire egetero keria ng'a ense eye nembe, nkinde norogendo onde. Abana ba Nyasae, orogendo totagete kogenda nogotera gogoteba ng'a ogotera tore heavenward. Tiga okorengereria gwaito, ogokora gwaito, ogokwana gwaito kobe nigo gokorau na igoro. Abana ba Nyasae, gogotera, tera ebirengererio biao bire igoro. Gokorandi, randia korwete Nyasae enkoro yao. Kogokora kende gionsi, Samweli ndoche ngwacha, oria nomodikoni one. Igo amang'ana ayio naro okoira nyamache. Kora amang'ana onsi, kora amang'ana onsi. Tiga gotumeka chinguru chiao bobe. Abagambi bane, tumeka chingoru chinguru chiaino buya. Tumeka chinguru chiao chi'obogambi buya. Buna ogochi misuse, you shall have wasted your time. Nengaki ngoika ere okoborigwa na account buna kwagamberete abanto. Chingaki buna bono chibunchire chiaetire, rero Nyasae obakonyire gaki. Abagambi rero nekanisa bare, gose bono? Yes! Engaki omogambi amanyire, amanyire ng'a buna okogenda ochibu gagotoma genda ongorere ekaramu timbwati eyio nkogosaineria. Na ekaramu oeire. Baminto gaki. Pastor. Ng'a karamu nkwana kogora ogosaineria abasiriki efomu ya CDF. Ng'a nomosiriki ogosaba shilingi ikomi. Are you redeeming your time? Gose nebire ogosaria biomoshiriki naende achie kogorera ekaramu, naende agogotoma besa taigokoa? Gaki ense eye. Onya kogoetia igo, onya kogoetia igo chinsa igo saa kumi na moja chire chiaba kumi na mbili, etuka esiekire. Gokoirana gocha ng'a ogotebi ng'a etuka nere korwa bosio, toigeti oo, gogocha yabeire saa moja. Baba! Naki gekogera abagaka bakonywa amarwa bagotebia abakungu ng'a ng'ai gwachiete? Chikanisa Babatogoreria amaiso igo omong'ina ocha oteba ng'a yaya, inche omogaka ominto nankaneti. Omogaka ominto inche ankaneti. Kwanyora abakristo barenge ikomi ase ekeombe, mama, echumuiya, mwatigaire batano. Ase eng'encho mogosaria chinsa para. Omong'ina gakaneire chiombe, naegwe ebesa y'etinga, na ebituma nabwate, inki agotoorera kane para? Ntebi ingo, inki agotoorera kane para? Emechie nere engo obwate, ogotoora kane kwamanya goika bwoo. Tooria ebiro biao, manya buna ogwekonya. Saberana, konyana, onye toigokonya oyio omino, motige buna akorete ki? Buna are. Nyasae ore igoro namobarerie omogaso nere ense eye. Nyasae obwate richibu ri'obogima bwaito. Emechie eria kare yachaire monto atare kobogera anywe amache, rero noo chipermanent chiagachire. Nyasae, Nyasae, na tari koegwa iyaki ere, yaya, Nyasae ogosesenia onde bwensi, abe ki kende gionsi gicha okomosaba nenkoro y'oboene. Nyasae bw'omorembe ainyorie omong'ina oyo, ing'a ase ogotenena buna enting'ana ase omochie, nonya omogaka orure ororo, abana abwo bagoika ase mwarengereretie amo nere. Tari omonto orache gokonya, tari omobasita, tari omo MCA, tari omochibu, ning'o? Nyasae. Nyasae o igoro ababarerie omogaso, momosabe, nere nabaigwe. Mokore emeremo namaboko aino, mokore amaya, ekero mwekonyire, mokonye nonde moranyore ore ensemo asare. Momanye ng'a Nyasae otebire, Tiga abange aba abararire batimoke, amakoro abo ng'ai akobatunyana korwa nkorwa magega. Naye renda, renda amakoro ao, naye Nyasae ache gokobarera amaya ekero gwarure ase oboiko bw'ense. Ing'o onye Nyasae otonyora tore abagima, totebe ng'a naye Tata twakaganyire, toire ase agiya totimoke. Amang'ana y'okona-gokwana amang'ana chipaara, chinchera goeta, emechie ime, amang'ana ayio nembusuro y'obosaria, naende egekorwa ase birecha. Torigie Nyasae nemioyo yaito, ne chinguru chiaito, na Nyasae asesenie ebigori biaito, nonya nebiara ebi bianchire chisigara, na amarwa, na ase engencho bagosaria ebiro, abande basoire avieta ime, buna bono nde iga bono mambia. Abang'ina babere bachire, abana babo oyomo achiete Kenyatta, nonya naende tware goadmit omwana oye noyone. Ng'a omoisi twairete ororo, chibesa atomire twakana enyomba elifu kumi na sita, ng'a obekire esimi ime, ng'a ogendirie endege. Endege nekare esimi? Ee, ng'a ndii, ng'a biayire. Bono ng'a omong'ina onde oyo mumbuga aiga, omogaka omoeire chiombe ibere aria isi, ache amoakanere, ng'a akaonia eng'ombe, happy, happy eng'ombe ekogenda seino ogochiesera abieta, ng'a atagete kwenyuoma, ng'a agendie endege anyore chiombe isato. Abang'ina ngototigana more motoe esiorori. Mosacha nare okare endege eyio ime gose? Ense eye yabeire esiorori. Saitani iga are emeremo akona gogotebia ng'a beka aye, saba nonya nekeombe eke, basabe aye nonya 40,000 nabo bagokoa. Naende ogotebi ng'a tira neki kiarogoro aa, basabe aye nonya teni, barabwo nte 15%. Naende ogotebi egia teni nkere oo, mama saba nonya isano. Kwana gosaba buna rimaya, kwana gosaba buna rimaya, kwanya gokaranga chichabati nyomba abwo, Mpaka kwanyora ng'a nonya nese kware gochia ekanisa, na ase abanto bagosemigwa Nyasae agotantaniri. Bono okobeka chianga nyamunyirira, kwabeka echire gose ng'aki? Bono ogore estar ekenyoro, chigoansa kobwatigwa ne chipigipigi chia Kenya Women. Kwamanya kwenyora, omong'ina onde seito naroche ogoteba ng'a inche ntige, igo ngochigucha aroche, nkwerutane roche inche, igo ne chipigipigi chia Kenya Women chikomobwatia. Naende agakora buna echeche, tip! Roche. Akabuga ngwekonya are nkobagosa are, baria bagatenena chi chipigipigi enyasi aa iga engagu. Ekero barora omong'ina obande okonywa amache goika, bagachiokia, bakairana bosongo bakaira eriboti. Ing'o osandegete? Nere nenka yaye, nere takarochi ekiagera okorire ki? Ochiire. Abang'ina karibike, bagaka baminto karibike, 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 ekiagera ense eye nocha otake ebinge, ng'a onye timbibwati, ah, nigo birankorie ebibe. Mbarenge bagoteba ng'a gochakera rero Nyasae, nkonye nainche ng'isaneke, korende mbe omokori emeremo bwe chinguru. Nonya nakonywe nabaminto, etoke nainche neorokiri ng'a natachire ense, gwekonya buna Nyasae ang'ete obogima ntange okoboko. Naende bagosabera enka eye, ing'ekore omoki bwonsi bw'ogokora amaya na obonyasae. Monene mbuya mono ase obuya bwao ase amang'ana aya. Ing'a torende chingaki chiaito amatuko aya namabe, amatuko omosacha akonyuoma omokungu naende omong'enta, amatuko omokungu agosokera omogaka naende omong'enta, amatuko omomura akoegwa chibesa arinie omonto epigipigi ogoika bosio omong'enta, amatuko chikastoma chie chipigipigi chigokomboa epigipigi chiang'enta omonyene chiaira chipigipigi, amatuko abanto bakogamba abanto bande bobe, amatuko y'ogokagerana, amatuko nonya n'Abakristo togokora ebichieno ase engencho togotumia ebiro biaito bobe. Omonene oito gwatosemiri gochakera rero tokore emeremo namaboko aito, torende chingaki chiaito ekiagera amatuko aya namabe. Amatuko abagambi baeirwe oborai, bagotumia amamuraka abo bobe, ribaga bagokonya ekenyoro, monto aegwe chibesa korwa ecounty, otweke rinda nenka yaye. Abande baeba nonya ne chinyomba chiabo, batwa ekerinda buna omwana oria omosiru ase chitaoni. Engaki abachumbe, abagavana nonya ne chipresident chiagerire abanto their subjects bakorera. Nonya ne ekanisa yatwarire abanto bagotumia ebirogo biabo bobe, baichania abakristo, obokristo bono bwabeire obw'abesanane. Tware gosaba ng'a abagokora obokristo tobokore ne chinguru chionsi, chikwaya chitiere ne chinguru chiabo chionsi, abarandi torandi ne chinguru chionsi, naende tominerie ororo, ekiagera Saitani ere amineretio. Nonya nabaibi kobagoitwa oyomo kaitwa, baria bande bagosukia emeremo bosio. Ng'aki yarenge buya naintwe abarandi twerwe ase obokoreri obo, okonya omobasa bw'edistrict Basa Jerusha, kagokora emeremo aiga. Abanto aba airwe ase amaboko aye tari abaye na abao, na intwe ase tokare tari abaito na abao. Omonene otobarendere, ekeririanda kiabo ngetoonchokera, geonchokere birecha, tomogikerie, buna Yakobo inya isano na ibere egoteba, Mwange Saitani, nere nabatame. Ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoika Omochenu, na bonsi batebe, Amen. Moroche inwe omokungu aratoka nyomba otamanyeti koruga obokima bw'obori, omonto oyo nanyare korandia? Intaba nesani. Tiga ngondore buna togokora amaya, twachakire aria twatebani, eye nenga iga eye api eye, eye, eye nero nachorire eye, eye. Akarogo akwo na inche nagaisaransire onde taiyo orabaite, kang'ererie. Abagaka baria bacha korera omogaka oyo nabwo ngochakera rero. Egento keria ng'a mabibi na mabwana, inche nachia korigia egetabu gekarikire nkanyora nkeiyo. Rero ngochakera abagaka. Nabatebi ng'a ekero omorandi arandiri, ntoandugwe gochaka. Tiga nchake iga, tiga nchake iga. Abagaka baisaransete ekegutu eke bonsi. Ritang'ani mogaka onde bwensi otarikiri, aye noboremi ore, gose nakabiasara kao obwate. Mokoyona chaka gocha. Aba torikire magega tokorwa. Esiribu eyio nebwate etibei yaye, igo omosomi karakira, karakira. Igaa bono ntoa ndugu, karakira igo, saba, saba, saba ng'a nkorusia ore. Tiga twegene tosabe. Tata Nyasae, Omwana Omoika Omochenu, Tokorosa gocha asore ekero gochia ase ekende, twatenenire bosio ase engencho y'okorua. Nyasae oito, ebi gwatosesenirie kera oyomo, otokorua tore nomoyo omochenu, na omoyo bw'ogwancha, na kw'ogosaba gwaito ase erieta ria Yeso Kristo Omotoori oito. Bas, chaka bono, chaka. Baria more egesaku eke, oyaro bwamwabo mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono. Ngo e, e, ndikere enamba ya baba oyio monyeng'e, enamba y'esimi. Eh, nere eria naboriri, nimanyete rero abanto nesimi bakobeka nonya ninche koboko aa nabo chirambore. Ndetera aa, ndetera aa, reta aye toiko sitangasi ni ngapi, we reta tu, reta mchango wako, reta, reta barisi bane mbuya mono, mbuya mono. Naende emeremo mwakorire nemenene, naende twakwera kwereirwe bwango, ng'o ontebi ng'a nokindo naraire? Ng'aki bono togokora gaki? Na gisemba ng'a nere nakwete, omorisia one. Pore, pore, pore abarisi bane, karibu, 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 karibu. Wazee, wazee reta, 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 reta. Naye noo gwasoa abaremi ime. Eyo, okay. Eh, tai mang'ana. Twensi nabasacha tore. Ruta abwo bono. Ruta, ruta kabisa. Ruta buna Nyasae abaseseniri. Ruta. Buya mono, buya mono. Rende engaki yaino, bakominto rende engaki. Inse tari buya, morisia one Abeli mbuya mono. Nabo ndoche mokong'eti, abagaka baminto Nyasae abarende. More nabaseseni mono. More nabaseseni. Onde bwensi bono nonya noyorikire inchuo, soerani gati aiga naye nekondo ore. Soerani gocha. Aiga mosomi bono nabo ogocherani, ekero tobeka beka igo tokwererania abagaka. Rende ntaracha abwo ekegutu ekio, inchuo bono go nainwe bwaterani gocha abagaka. Abagaka, abang'ina barabwo karatiga, abang'ina karatiga, abang'ina tiga toratatiga, karabeke abagaka, abagaka, abagaka buya, buya mono mogaka. Morandi buya ore, oyo nomoteri, ngwatera? Eta imang'ana, tindi gokoini saiti karibu chingaki ne chierongori chiatoa ndugu. Mbuya mono. Enamba oyo obwate kama unataka kutoa mchanga wako kupitia kwa namba ya simu weka katika namba ifuatayo andika 07 07 27 79 86 05 I repeat, mbuya mono. Thank you my brother. Thank you. 0727 79 86 05. Hiyo ndio namba ekoreta erieta eri Alice gegotebia omogikuyu okanso abang'ina bareke gotweka mama Jerusha naye mama county igaa ekenyoro nekiao Mbuya mono, mbuya mono. Ngocha ase magega ake moranche don't struggle. Iga ndarusie abang'i aba aba abang'ina bare bosio aa. Abang'ina ndoche bono gose bagaka boka bare bo. Eh nindoche bang'ina bake mbaro. Mbuya mono nainwe mwatoberesia abwo. Bang'ina mbagaisaransire kegutu kare. Iga nobuya bwa Nyasaye bwa tata. Abang'ina ebako bakanga nsa more bono. Bono buna mwateba ng'a nainwe ne baobisa, baobisa bono inchuo. Baobisa baminto inchuo. Baobisa baminto inchuo. Yaani abang'ina bagatosikire sana, bateba ng'a bagaka tiga baisaranse ebirogo, e ense yakire bono, ebirogo ebi nabio tokori eh eh tiga tobeke ekenanda, gokobeka igo giasare nimanyete psychology ya mwanyabanto. Beka aa abang'ina naende mogois beka mogoisaransa, mokobeka mogoisaransa. Ndorere onde oisaransete abwo ore omong'ina, momborerie ng'a aye ng'aki okorokwa. Amborerie, onye tobwati inchuo monkwanie, igo nomokobera esimi, ee bacha gochia abwo mbuya more. Mbuya mono mama, mbuya mono Nyasae abaseni, mbuya mono Omonene abarende, bang'ina mbuya mono. Oyo ore omobe nabo akobwatereria iga agende Margaret, igo abakobwatereria ng'aki ng'a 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 mwanto oroche aye ebanchiri yaerire, ninchuo abang'ina korwa maata aa, ninchuo, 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 nachire mpaka aaria, mpaka pale. Buna omosagusete abwo igo, inchuo gocha, inchuo gocha iga bagakaimoka gocha, bagakaimoka gocha na abang'ina, inchere egeka eke, ko narusirie korwa aa, bono korwa aria ngoteba ng'a moche mwensi, mbuya mono, mwana one mbuya mono, eye nenyaroka yane, na oyo nomosubati ominto, mbuya mono, kai, ninwe mweka mwarenge aa, mbuya mono sana, Nyasae abasesenie, mbuya mono, karibu, karibu, amang'ana aya nabo tore konya gokorerana iga, bana ba Nyasae, ntogotiga, nabo tokona gokorerana iga. Inchuo gocha inwe, inchuo mpaka bosio aiga narangeiri, ninchuo. Fred ominto mbuya mono ase okobaa, nimbaroche mwensi, mbuya mono. Ninchuo konya egesaku inwe. Aye, sks, baria bagosagusa omong'ina oria, kararete esadaka, inte esadaka aye, inte esadaka rende okomokwaneria, bono okomosagusa bosa kare enchara. Aye mama, kararete esadaka igo, igo, karamotiga. Kei, kei, kei. Narue ribaga ri'ogokwanania aba banyore nigo bakorire bobe. Bobe bagokora. Omorisia one mbuya ore, Joseph mbuya mono. Nyasae abasesenie. Eh, beka, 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 beka. Leta, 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 leta. Maata aria mwami ami pi, ng'e morang'e ne epigipigi. Kei. Reba tami, baba mbuya mono, mbuya mono. Kwamwabo ominto, mbuya mono. Mang'ana aya nayamanyete, natebigwe kare ekero mbauti, remereria ninkorore. Mbuya mono omwana ominto, mbuya mono, mbuya mono baba, mbuya mono. Sesenigwa. Inchuo rende mpaka rogoro aria, mpaka rogoro aria, mpaka rogoro aria nimeita, wale ambao mmekaa pale, tafadhali njooni hapa. Leta, amariga leta. Korera, mbuya ore. Ndangererie efamilia eye. Mochengo, ndangererie efamilia eria etenena. Amariga aro ninganyete, amariga aro ninganyete, amariga aro ninganyete. Mariga aro ninganyete inchuo, inchuo, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono gaki. Iga nabo nabo tokona gokorerana iga, abana ba Nyasaye. Nabo tokona gokorerana iga. Embeo yagusire ense mbuya ere, ense mbuya ere, roche mokong'u ore, mbuya mono sana. Thank you, thank you, thank you. Nirete efamilia, reta efamilia, family come, please come, please come, family come. Ninchuo oyore nomoyo nabo okoreta erongori, ekiagera we want to give all of us. Totagete korwa twensi, kama hujatoa inchuo naye igaa, ndetere efamiri eyio. Omogambi ng'ai ore? Omogambi ng'ai ore? Omogambi inte abana bamino, inchuo gocha. Tiga korakwanie efamiri Inchuo batiga gocha. bache gocha efamiri tiga. Inchuo gocha. Bae ribaga. Inchuo gocha. Aa nero ngori igaa ne efamiri. Efamiri nigaa. Efamiri eye egotenena igaa igaa. Mama tenena, abana bao ng'ai bache? Bantigere, bantigere abana abwo bache gocha. Bantigere abana abwo bache gocha, nabwo twachere aa. Inchuo gocha. Naende abagaaka baino onye bare aba babwati, nari tokorora tobaboreranie gose bakorire ekemira. Abana bonsi inchuo aa, abana baria batonywomerete tafadhali muje hapa. Inchuo bwango. Son in laws muje hapa. Muje hapa, muje hapa, muje hapa. Abana bamwabo omorisia inchuo ati ndabarora. Inchuo, inchuo, inchuo tenena aiga. You are the family. Genda gochia rogoro mokwanani, genda gochia rogoro. Mosoki gochia egegutu isiko. Igo, genda gochia rogoro mama, genda gochia rogoro. Barisi bane eta korwa maega, ate momaete buna togokora, eta korwa maega tosabere efamiri, nchuo, egasi eye nero togokora. Buna ande iga abanto bane bakwete babere bakoenigwa mambia, igo ntagete goika emesabara, na inche nario barache gocha bwone. Amasang'ana egesangi rero, nchuo gocha, nchuo gocha, nchuo gocha, nchuo gocha iga barisi, bera korwa maega. Efamiri twarangeria ba machungo mbaria, efamiri ya Moleka nchungo gocha. Famiri machungo tindabarora. Mbuya mono. Mbuya mono. The Mureka family, mahali mulipo, machungo naye toganyete, naende naye omogaka aa ng'aki bono iga, nchuo, nchu gocha, nchu gocha, nchu gocha, bera aa, nini twachera. Baas, Pastor Masomi nchwa, mwake Elikana nchwa, nchwo, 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 happy, naye nabekire aa omorendi. Omanyete tokomiami, tokomanya saitani ase akorwa, ekerambauti nkero eh, bono aye, nakoeire egasi eyio. Abang'ina baria ngosaba tore. Mbuya mono. Tiga tosabere efamiri eye nensemo enene yokobeka abanto ba Nyasae ase amaboko aye, egere Nyasae abae chinguru chiogotenena naende bagendie obogima gochia bosio, irrespective of what has happened, Nyasae abarende. Ngosaba tore, ngosaba tore abana ba Nyasae, ngosaba tore. Aye ngosaba tore, ngosaba tore. Mong'ina oria ogosugusagusa oyonde aye oyio monteberi. Basi, saba aye bono baria babeire bang'ina kobabichoiri babichoiri. Tosabe, Omochenu, Omochenu Tata Nyasae, mbuya mono ase engencho naende gwatoeire rituko ria rero, na twachire iga iga ase engencho yokomoenia omorisia Sabulon, oyonyarire koba okorara ase enchera y'amakweri. Otigire eamate yaye magega, twanyerentire ase obosio bwao, onyare koba gokobasesenia na kobaremia ase chingaki echi iga babwate obororo obonge. Twabatigire asore, ekiagera tomanyete ng'a naye oranyare koba gokobaremia na kobaa ogosemeria gosesenirie. Obuya bwao tiga bogenderere koba ase egati y'abanto bao, na intwe abatwachire koba kirori, twanyarire koba toko witness, naende ekero tokoirana gochia ase chinka twetigire ase amaboko ao, onyare koba gogotoa your travelling mercies, erio tonyare koba togoika buya. Obuya bwao tiga botoisane twensi goetera ase erieta ria Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Omuya, omotongi, Tata Nyasae omwanchi ore igoro mono, mbuya mono ase engaki eye, Tata Nyasae twachire ase obosio bwao. Mbuya mono ase engencho ye ring'ana twaigure korwa ase omorandi Pastor Ntweka, Tata oito ore igoro Yeso, ring'ana eri riachire ase chingaki chibwenerete kotoremi twensi, Tata Nyasae. Mbuya mono ase engencho efamiri yatenire ase obosio bwaito, Monene, Tata Nyasae, koranche twengosaba omorembe, obomo, nobwanchani Yeso Kristo. Monene Tata Nyasae oito ore igoro Yeso, kore koranche ing'ana rinde rionsi rirarete gwechanda ase enkeye twarikanire ase erieta ria Yeso. Togosaba okobwaterana nekenyoro gionsi kebwate sie enkeye, toenderere korora obomo, toenderere korora obwanchani Tata Nyasae. Erinde twensi tweariganie ase engencho y'oboruoti bwa kare na kare. Bono sesenia abanchi bao batenenire ase obosio bwao, twasabire Omoika Omochenu oike ase abanchwa bao baremie, Omoika Omochenu oike ase ekenyoro ase obogare, oremie abanchwa bao bonsi ebakonie isiko bibe biao. Ekero toratoke twensi twasoire ase oboruoti bwa kare na kare, togoakere ng'a mbuya mono ase aya amanga amaya gwakorire ase tore twensi. Mbuya mono ase engencho gwatoigure na kogosaba gwaito nse a Kristo Omotooria oito. Amen. Barisi baane na abapasta, imokia amaboko igoro y'abanto aba Nyasae, basabere amaya ase okobaganeria amaya ekabira eye, Buya mono abarisia isaransa pastor ninchu nainwe tenena iga bono tobagokoboka aiga kwa niaba ya abange God bless you God bless you God bless you Nyasae abarende Nyasae abarende Omonene abe nainwe Poleni God be with you God give you strength motenene naende mogenderere bosio. Nonya amakong'u abeire mami, Nyasaye bubuya nabarende. Omonene nabarende, remereria, mokore amaya, kora omokia ase ogokora amaya ase oboiko bw'ense. Titoa Saitani ribaga ase ing'ana rinde rionsi. Pastor inchuo, kae efamiri ribaga etebe mbuya mono. Timanyeti ning'o oria mwabegete orenge koba omokwaneri bwa efamiri, ore korwa vote of thanks. Na inche tiga ntebe mbuya mono pastor, mbuya mono ase eng'encho abapastor mwensi mware aa, mbuya mono ase eng'encho abarisia mwarenge igaa mwensi pi korwa twacha twagachagete, mbuya mono ase abasani na abairi, mbuya mono ase eng'encho ya chikorera chiaito, naboigo abaigo baito, na abasani mbari mbari mwarure ase atambe, naende mwachire ase obonge gotoa pole, tiga ntebe ng'a mbuya mono ere enge eye nere buna efamiri yatagete, Nyasaye tiga atokonye twensi, nonye torobwate obokendu bore obonene, Nyasaye oratoremie, gekogera riria twasareti korwa aria ase omogondo o pastor, nari twanyorete amaakwa. Bono ekero toramwegene kegima, obogima bwa kare na kare mborororo. Ndatebe mbuya mono naende mbuya mono ase eng'encho ya ekomiti eria yachagete korwa riria ritang'ani, na mbuya mono ase eng'encho ekomiti yarenge aiga, mwabwateranire amo na aba na abapastor barenge aa, abagambi be ching'encho chionsi, chinchera chionsi amo na abana baminto ase bakare, twabatebirie ng'a mbuya mono, mbuya mono ase eng'encho abana baminto, mbuya mono ase eng'encho ya chindugu chiaminto baba Amos, na abamura bamino bonsi na twensi, twabwateranire twanyarire koba togokora buya. Mbuya mono ase eng'encho mwatoremiri, oyominto Alice, bono kwabekire chianga ibere. Buna kwabekire chianga ibere, otang'ani Nyasaye motwe, nere oranyare koba gagokoraa. Na mbuya mono ase eng'encho twakorire buya, naende tiga Nyasaye atobake, atosukie gocha ang'e na ase asare. Pastor nabo ndatebe ng'a mbuya mono ase eng'encho ya okong'a ribaga eri. Mbuya mono kegima. Timaeti pastor gose ning'e mosubati ominto omonene, atebe mbuya mono. Bono tiga ndete abana b'endugu yane motwe, basuke korwa gocha motwe aa, suka ango motwe iga, aria suka ango gocha motwe. Bono chinsa echi chia bene, nabo nare gwancha omomura omonene o Zabuloni, moe ribaga eri aintroduce efamiri yabo. Gera. Amarieta okobakwana ase eng'encho y'obwango. Mbuya mono ritang'ani ase ribaga, tiga mbairanerie ng'a mbuya mono, ase eng'encho ya ogocha gotosangesi na gotoa oboremu chingaki echi chia obokong'u. Tiga nchakere omomura omoke, iga akorokwa Edwin Samuel, nere elast born, nabo bare na omong'ina oye akorokwa Cicelyne Ogoro. Ng'iche omoiseke third oyoka atato gochia omoke, akorokwa Lydia Samuel, na omogaka oye iga akorokwa Desmond Omoke, oyore magega. Ng'iche omoiseke okombwatia, oyokabere, iga akorokwa Dolgin Samuel, mokia okoboko. Na omogaka oye okorora asuka ake, iga oh pole, noare moino akorokwa Eston. Ng'ichere omong'ina one, iga akorokwa Evelyn Ombati Onchera. Nabo bang'ana igo, omwana nere ngokorera abana eprotocol eye nyanyesareria ake mong'abere, akorokwa Braina Mokobi Jasper. Omochokoro omonene, omochokoro onde, omomura okorokwa Brolin Jasper, nere bwake egekamago maate, tacheti noakare. Na omochokoro onde gakorokwa Talia, oyo Dolgin. Abande nkaete mwaigure mwebange, abachokoro mbatakeire Samueli arokwe abachokoro. Na inche iga, ninche omomura omonene, igo nkorokwa Jasper Onjera Samuel, gose Zabulon. Nkorere mama, Okorokwa Alice Nyaboke Samuel, nere bono twatigaire nere tokobwaterana nere. Egento nkobasaba, motosaberani, motoe riberera ase amasabo na ase physically. Mbuya mono. Tiga ng'ire ribaga eri ng'introduce bwango bwango, eh, chindugu chiaminto. Tiga nchakere ori nduka akorokwa imokia okoboko igoro, are omochie omo endugu yane enke, ori Evans Michira, ori na Amos imokia okoboko, ori Joyce imokia okoboko, ori Thomas endugu yane, ori Mwanga akorokwa, oyo Susan nere tokobwaterana nere, oyo na Osebe, sebe imokia okoboko igoro, gaki omokong'anchera ase eng'encho ya omosubati are omonene nkomobwatia ere tiga ekwanere omonwa oyomo, ogokwana esauri chinsa chiaerire dakika eyemo. Tiga tokwanani mwensi ng'a mbuya more, abande bachire, tokonyara kobatanga ase eng'encho bakoenda are, naende buna emeroberi yarenge, nabo yarenge tokwane baroo bonsi, lakini ase enchera ya omoika, nabere ng'a twairaneirie ng'a mbuya mono ase amaya aya Nyasae akorire. Amang'ana aya akorekire ense engima, naende egetabu amariko amachenu akare gototebia, ase egetabu gia Zakaria 12:12, egegoteba ng'a amang'ana aya abeire ase ense engima, kera omonto iga akorera kobwaye. That means ng'a abanto nabo kango baichora, abande etwatanekana bagenda chingongo ao ao ase eng'encho y'ebirero ebi. Tintageti gokwana amange, nabo nabwate ekwaya yane nabo na request noe pastor, abwo ase more enchera koenda in fact kango nabo mwakora obokoreri obonene lakini bado mbotigarete, igo ribaga riabataiti otherwise egento mwaigwa gekorokwa oborandi ring'ana rinene twachire narirori riratokonye naende ritokinie ase okwegena. Inche tindi gokwana kende, igo nare gosaba. Nabo ngosaba ogosaba ogoke, ogosaba okonene komae gocha. Our Father in heaven, we thank thee for thy tender protection that you have taken for us. Korwa ekere twachagete Omonene omoyega oyo, goika gwatobwereire, twaikire rituko ria rero. Amaene ntobwati kerengo torakoiranerie Nyasae oito ng'a mbuya mono. Amarandia achire amaya, Omonene oito atware gosaba ng'a anyore riroba rigiya akogwa, erinde togenderere gokora kobwatekana nogwancha kwao buna korabe. Omonene oito egetabu gia Peter, First Peter 5 verse 8, igo gegoteba ng'a oria omobe iga asokire iga akorema akoruma buna endo eyekorigia omonto eri. Nyasae oito gwatomanyiri gochia inse ogoteba tobe aberiti na korenda na gosaba. Bono ring'ana eri nari ridakonye omwana ominto Alice rikonye efamiri yaito, rikonye amo nabana baminto bonsi ense engima, gekogera ring'ana eri riarandire, naende twatebigwe ng'a tobe abanto bokorenda, gekogera chingaki torere nachirochio ne chinkong'u chire. Orende omopastor oito Cherusha, oyobere ang'e, omopastor oito Ontweka, na omopastor oito Nyasae oito oyorenge amo nabapastor bonsi ense engima. Obakonye obarende, egasi eye nenkong'u, Nyasae oito obae omoika ne chinguru chiao, echi barakwanere ring'ana eri eng'encho, abanto batwarire emetwe emekong'u buna egetabu gia Timothy kegoteba ng'a abanto babeire bakweancha na gwancha chibesa na amang'ana amange gochia inse agwo, iga ere Omonene ng'a otokonye gwetiga asore chingaki chionsi. Obuya bwabo toisane ekere tokogenda, na ogwancha kwao gokorekane, twasabire ase erieta riao Kristo Yeso, oyore Omoboria oito. Amen. Pastor mbuya mono. Mbuya mono efamiri nabo mo Nigo togosaba, togokora togende gochia moino rende togende ka ase eng'encho y'emeroberi. Bono togokora korwa iga iga, togotimoka gochia maate, erinde erio torore ng'a omorisia oye niigwe buna eganeirie. Tiga tosabe ase eng'encho y'ogokora, mbuya mono ase oboremereria obonene na amasikani mwaorokirie ase ogotimoka kw'omorisia na emeroberi yaye yonsi. Ngosaba tore. Oko nogosaba kw'omoerio naye gotegerere, ekiagera ngota ngochaka ore orogendo naye gochia ase ogochia. Tata Nyasae ore igoro twakobakire na gokobana rituko eri. Aye oyore omwegenu naende omochenu twachire asore, na korende ng'a mbuya mono ase emeroberi yonsi pi eyachire ase tore. Ase enka eye naboigo naintwe abategereri. Bono kwabeire omuya gwatenenire ire, twatwarire obotoereru ase rituko eri, gotirimboka naende tore ase eng'encho y'ogochia kogacha omosomba oo goika rituko ri'oreni oboroti bwao. Bono tware gosaba ng'a efamiri eye iga omonyene oyebogorie aye bieka, oyebogorie ase egekuba kiao, babise ase chimbaba chiao, baegendanere chingaki chionsi ki bagosoka na ekero bagosoa tobatiga. Buna omoremi obeene naende omosani o ang'e obaika ang'e. Abasani abairi ba kera chingencho barure atambe, bagotumeka various means, abande namagoro, abande chipikipiki, abande chigari, nabo twagosaba ng'a Omonene oikie kera oyomo ase enka yaye, eri nirio rituko rire ng'a mbuya mono ase Kristo omobori oito. Amina. Namo nabo mokoyarigania totirimboke mbuya mono ase onsi. bancho baito chinjera ao ao nonyapara basiria manyuma abande basira barase chinyumba chabo abande bakwerasa maboko y'abanyagitari titochanigwa namakweriaya keresarache nasiriwe titochanigwa namakweriaya keresarache nasiriwe remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboke bwangu chere mwangoira baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboke bwangu chere mwangoira baria bonsi barareta se Yesu baboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe. Amakwera yatuchanire abuwe. Thank you. Basiria amagima, abande basira barase chinyomba chiabo, abande bakwerasa amaboko y'abanyagitari. Titwechanigwa n'amakweri aya, kero Yesu arache nasirigwe. Titwechanigwa kero Yesu arache nasirigwe. Remereria abamito, titwechanigwa ase oyorarire emambe y'okoboke bwango chere mwango iga. Baria bonsi barareta ase Yeso mbaboke. Amakweri aya tochanire abugwe. Ase oyorarire emambe y'okoboke bwango chere mwango iga. Baria bonsi abugwe. Gaki abaminto aba twatigaire tore moyo, tiga torosie chinchera chiaito, na torare torare torase Omonene, rituko ri'okobokigwa toboke Oh, gaki n'abachenu. Chinchera chiaito, na torara torare torase Omonene, rituko Tibarareta ase Yeso mbaboke, togwemebe amakweri aya tochandire abugwe. Remereria yorarire emambe y'okoboke bwango chere mwango iga. Baria bonsi barareta ase Yeso mbaboke, togwemebere yogotakwa amakweri aya tochandire abugwe. Remereria abamito, titwechanigwa ase oyorarire emambe y'okoboke bwango chere mwango iga. Baria bonsi barareta ase Yeso mbaboke, togwemebere yo abugwe. Abaminto remereria, Remereria abaminto ase oyorarire emambe y'okoboki bwango chere bwango iga. Baria bonsi agotakwa amakweri aya tochandire abugwe. Remereria abaminto, titwechandire bonsi barareta ase Yeso mbaboke, togwemere yogotakwa amakweri aya tochandire abugwe. Baria bonsi barareta ase Yeso mbaboke, togwemere yogotakwa amakweri aya tochandire abugwe. Ya squat sí, amigos. Ya squat. Oye, oye. Sawa sawa, chega sawa. Doram. Tenemos tu área de Abande basira barase chinyumba chabo abande bakwera. Totachieti konyora noe na amachera, ntoeagetie amakombe, nabo ndoche mogotebererani buya mochieti komana, tiga Nyasaye abakonye naende abaseseni naende abamente chinguru echi. Naende ngocha gosaba ng'a efamiri na abaminto nkorenge na amaoga narenge oo, nabo intwe nkobeka amaoga. Okay, tiga Machengo arwe ogosaba ase abaminto bakorire egasi engiya, alafu pastor na nacha gokora na ogosaba baadaye. Abakwanire mbuya more? Bono nabasesenie ase emeremo mwakorire emiya, nere bweka omanyete buna arabaakere mbuya mono. Gosaba tore. Ong'ere oyokobwatia. Bwa Nyasae abarendire korwa mwachagete aiga mambia na goika bono, Omonene abasesenie kegima. Chinguru mwatumekire naende abairanerie, tonya koba ase oko ase emeremo eye iga gatwarangerigwe na amakweri buna aya, totokoa ase eng'encho y'emeremo eye, Omonene abasesenie kegima. Ngosaba tore, erinde tobae ribaga ase eng'encho y'okorusia amaroba aya mwabeire mogotumia. Ngosaba tore, Tata Nyasae, oyogwatongete igoro na ense, Naende ase obuya bwao gwatoboorire korwa ase amakweri. Na aye twachire bosio bwao togogoakera mbuya mono, ekiagera rituko ria rero ri'omoerio bw'enyangi yaye gwakorire amang'ana amaya, togokobaka na gotogia ekiagera kwarendire abaminto ase okoagacha enyomba aase oyominto abekirwe ase okorara goika koranire oboruoti bwao. Togosaba ng'a Omonene ogende amo nabarabwo ebisio biao bi'abeene bibatunyane, Omonene okwanere rituko ase erinde ase obotuko na ase omobaso, erinde toyariganie twensi ase okoumerana namakweri na gotimoka, ekero tore ase okwegena kw'Omwana o Yeso Kristo. Bono tiga ogwancha kwao gokoreke bono, na ebinde birabwati, twabitigire bionsi ase amaboko ao, ogwancha kwao kobeo goika kare na kare, twasabire ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omobori oito. Mbuya mono Omonene abasesenie kegima. Na efamilia, ekanisa na efamilia naende na mogocha mobeke amaoga, ekero twakorire emipango eywo, ekero twakorire emipango eywo, egere pastor arwe oo arwe ogosaba. Tafadhali ka enane. Morete gocha. Bwata iga ensemo. Abana baye ngocha bare kobeka, abana baye eh eh. Amakweri aya namaganga Aira abanchwa baito chinchera ao ao Nonya para basiria amarima Abande basira barase chinyomba chiabo Abande bakwera ase amaboko y'abanyagitari Titochanigwa kero Yesu arache Nase Titochanigwa namakweri aya kero Yesu arache Nase tagwa emebere y'ogotakwa Amakweri aya tochanire abugwe Remereria abaminto Titochanigwa ase oyorarire Emambia y'okobokigwa ngochere mwango iga Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke Tagwa emebere y'ogotakwa Amakweri aya tochanire abugwe. chiaito na torare torare torase omonene rituko riokobokigwa toboke Oh, gaki abaminto aba twatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chiaito na torara torare torase omonene rituko riokobokigwa toboke n'abacheru Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke togwe mebere yogotakwa amakwere Remereria abamito titochanigwa ase oyorarire yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Chanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke togwe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Remereria abamito titochanigwa ase bonsi barareta se Yesu baboke togwe mebere yogotakwa Remereria abamito titochanigwa Baria bonsi barareta se Yesu baboke togwe mebere yogotakwa Remereria mito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere bwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke togwe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Amakwere yanamaganga amakwere yanamaro airabancho chenjera ao nanyapara basira madma abande basira barase abande bakwerasa amaboko y'abanyagitari itochanigwa n'amakwere ya keresarache nasiriwe kitochanigwa n'amakwere ya keresarache nasiriwe remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke togwe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe remereria abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke togwe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abuwe Gaki abaminto abatwatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chiaito na torare torare torase omonene rituko twatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chiaito titochanigwa ase oyorarire yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke togwe mebere tuchanire abuwe remereria mito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa togwe mebere chere bwango iga baria bonsi barareta sombaboke tagwe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe Abaminto remererio remererio abaminto Bwango chere bwango iga baria bonsi barareta se mbaboke tagwe mebere yogotakwa Andere abugwe remererio abaminto titochanigwa ase oyorarire yokoboki bwango chere bwango iga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tagwe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe remererio abaminto titochanigwa ase oyorarire emambe yokoboki barareta se Yesu mbaboke tagwe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe Amakwere aya n'amaganga amakwere aya n'amaro aira bancho baito chenjera ao ao nanyapara basi Koreke twakorire, naende bono nkoreta pastor oito, anyare gocharwa amasabo ase efamiri. Pastor. Tokorera Nyasaye ng'a mbuya mono ase eng'encho ya emerobio ya rituko ria rero yaerire buya, buna ekero omorisia atimokire ase enyomba eye abekirwe iga akobera ororo mpaka chingaki chiria Yeso arache gotura aseni, mong'ina Alice na abana baye omonene tiga abatarire na okoboko kwaye gwe chinguru. Abana abairi nkoenda bare motigare omochie omogare, Nyasaye aire ribaga rinene momoe ribaga, agambe ase enka yaino, naende agenderere kobaagata chingaki chionsi. Kera oyomo oyoirire ribaga ase ogoatendia omoroberi oyo korwa yagachagete mpaka buna yaerire iga, Nyasaye tiga agosesenie, naende Omonene abagitere enka eye engima, machungu na abamino mwensi, Omonene tiga abaike ang'e, naende momosemerie botambe. Tiga tosabe. Omonene oito otimokie korwa ase ense eye, korwa ase ense eye. Bono ekero agachirwe ase embera goika rituko soka na ekero bagosoa. Na intwe ekero twatenenire koba kirori ase omoyega oyo, tokonye tomanye ng'a rituko ase rituko nigo tokona rituko nigo tokona torarwe ase ense eye torwe aroro tore na ogosemeria gwa okobokigwa koria ase emambia eria engiya eria enchenu obegete ensemo. Torarwe ase ense eye torwe aroro tore nogosemeria gw'okobokigwa koria ase emambia eria engiya eria enchenu obegete ensemo. Rori mwanyabanto onde bwensi atarwe ase Kristo omotoori oito. Rori mwanyabanto onde bwensi atarwe ase Kristo omotoori oito. Amina. Osesenigwe efamiri bono etokwana nyomba. Oyorarire emambia y'okoboka baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke. Amakwere yatuchanire abugwe. Abaminto abaminto yorarire emambia yokobokigwa ngocherebwa Amakwere yatuchanire abugwe.